Nyob rau hnub no lub ntuj pos huab zig, nyob rau puag nram ib lub roob nraud hauv muaj ib tsob ntoo nyob rau nram tw roob thiab ib lub tog zos nyob rau nrad. Nyob rau ob sab roob nplees lawm pom tej me paj nroj paj nyom tawg dawb pes vog zoo nkauj. Tiam sis nyob rau saum lub roob neeg coob coob ua vig ua vog, tej nyuj tej twm mas cab tuaj khi muaj xya yim tus, sib txuas zaws yuav coj los tua rau niam huab tais Maum Nyaj Lwm uas tau tso nruam sim tso lub ntiaj teb tseg. Tag nrho nws tej me tub me nyuam tej xeeb leej xeeb ntxwv sawv daws tuam koom nws lub ntees, tsuas tshuav kiag ib tug tub uas tau ncaim mus tsis tau rov qab los, ntawd ces yog Lwm Xeeb xwb. Thaum no sawv daws tuaj koom ua vij voog los tsis muaj ib leej twg muaj lub suab luag, vim hnub no yog hnub uas tuaj tshwm tshav nyob rau nram lub nroog lub zeeg tiaj saum lub ncov roob no, uas yog lub zeeg tiaj uas niam huab tais Maum Nyaj Lwm niaj zaus tuaj zaum ntawm no zov tos seb puas pom txiv huab tais Maum Nyaj Lwm los qhov twg los thaum uas nws twb tuag mus lawm. Ces thaum no niam huab tais Maum Nyaj Lwm tus ntxhais thiaj li pom hais tias muaj ib rev paj nyob rau saum lub hleb, rev paj ntawd yog cov paj uas nws txiv nyiam de los rau nws niam tshaj plaws txhua txhua zaus thaum uas nws tawm rooj mus ib txoj kev deb los, thiaj li ua rau ntxhais huab tais tig xam pes lees rau ub rau no. Thaum nws tig mus ntsia ntsia rau ntawm nws tus tij laug nram qub qab, ua ciav ho pom ib tug txiv neej ntsia lub ntsej muag lawm thaj tsam ib yam li nws tus tij laug Zeej Yim xwb thiab. Hais txog ntawm lub hnub nyoog, nyob rau ntawm ib sab ntawm tus txiv neej ntawd, ua ciav tseem tshuav ib tug thiab. Tus no lub ntsej muag ntev ncuv, ho tsoos tsho khaub ncaws thiab tej plaub hau los pav txawv kiag li peb Hmoob. Tseem muaj ib lub koos mom lev ntse hau khuam rau nraum xwb qwb thiab, ua lwm tus cov tuaj ntawm no twb tsis muaj leej twg ntoo hlo li. Ces thaum tus txiv neej uas sawv ntawm nws tus tij laug Zeej Yim qub qab ntawd ntsia kiag tuaj mus pom rau ntxhais huab tais ntshiab si, ua rau nws ntsia ntsia rau ntxhais huab tais ces nws txawm khoov nyo ploj loog rau nram hav lawm. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li sawv tsees, ces tus vauv uas yog Kav Tsawb thiaj li tuav nkaus nws sab tes thiab hais tias, Koj niam, koj yuav mus txog twg? Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais rau nws tus me txiv hais tias, Kuv pom kuv txiv Maum Nyaj Lwm, nws los koom kuv niam lub ntees, kuv txiv tseem tsis tau tuag, nws rov qab los lawm. Thaum no Kav Tsawb thiaj li sawv tsees thiab tuav nkaus rau nws tus me poj niam ob sab xub pwg thiab hais rau nws hais tias, Koj niam, kuv ntseeg hais tias tej lus koj hais ntawm ko yeej muaj tseeb, tiam sis wb txiv Maum Nyaj Lwm nws twb tau tso peb sawv daws tseg lub ntej lawm. Tej zaum hnub no ntshe nws los tos niam es nkawd mus ua ke xwb. Thaum no ces Ntshiab Si thiaj li tib xyeeb kiag Kav Tsawb ob sab tes fiav si rau ob sab thiab hais tias, Koj tsis mloog tej kuv hais li, kuv hais tias kuv txiv tseem tsis tau tuag, nws rov qab los lawm. Hnub no kuv niam tso peb tseg lawm, tiam sis kuv txiv tseem muaj txoj sia nyob, kuv yeej pom yeej yog nws tiag tiag. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Koj niam, yog muaj tseeb li koj hais, hnub no yog niam lub ntees. Tub rog sawv daws zov puv npog rau ob cag, tsis hais yuav yog puag tim tej ntav roob los sis yog rau ntawm tej ib cag ib ncig ze no, yog muaj neeg txawv nkag los lawv yuav tsum pom xwb. Ces thaum no Ntshiab Si thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Kuv txiv nws twb tuag lawm, rov qab los twb tsis muaj leej twg paub. Es koj xav hais tias qhov uas yuav zais nws tus kheej nkag los rau hauv no yog ib qho nyuaj rau nws no los? Kav Tsawb, kuv yuav mus nrhiav kuv txiv. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces kuv nrog koj mus thiab. Thaum ntawd ces Kav Tsawb thiab Ntshiab Si nkawd ob leeg thiaj li sib faib nyias mus nrhiav nyias ib sab. Ces nyob rau tib lub sij hawm no Dheev Mam thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Xib fwb, wb yuav tsum rov qab tam sim no. Koj twb hais tias yog muaj neeg pom koj ces kom kuv cia li coj koj rov qab xwb, txawm yog koj yuav hais li cas los xij no ne. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Tsis ua li cas, ntawd yog kuv tus ntxhais xwb, nyob ib pliag ntxiv los yeej tau. Thaum no Dheev Mam thiaj li hais tias, Tsis tau lawm, wb yuav tsum tau siv lub tswv yim ob uas wb npaj tseg. Thaum muaj neeg pom koj li no lawm, tsis txhob lees paub ib tug neeg twg hais tias yus paub tus neeg ntawd hlo li nyob rau hauv cov neeg ntawd no. Yog leej twg hais ntau ces tawm tsam ntsuav zog lawm xwb ntag. Xib fwb, kuv yuav tsum tau siv lub tswv yim ob no lawm, thov koj txhob xav li cas na. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Lub tswv yim ko tsuas yog npaj tseg xwb, tam sim no muab rhuav tshem los yeej tau. Wb nyob ib nyuag pliag ntxiv mam li mus. Dheev Mam thiaj li hais tias, Xib fwb, koj txoj kev muaj sia nyob yog txoj kev zais hauv lub ntiaj teb no tsis pub ib tug neeg paub. lub npe mus Nyaj Lwj ces twb sawv ciaj ib pawg av lawm, tam sim no koj tsis yog tus neeg qub lawm xwb fwb. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, txawm li ntawd los tub Zeej Yim yeej tseem yog kuv roj kuv ntshav, kuv tus me ntxhais ntshiab si yeej tseem yog kuv tub kuv ki kuv faib sia rau xwb. Kuv yuav tsum tau ntsib nkawd thiab nrog nkawd tham, vim yog yav tag dhau los kuv pheej tab ua lub siab tawv qhawv li no, kuv thiaj li tsis tau kuv tus me nkauj zoo ib lo lus, nws thiaj li tso kuv tseg ua ntej lawm. Theej Mam thiaj li hais tias, tsis tau lawm xwb fwb, wb cia li mus. Tam sim ntawd ua ciav ib tug tub rog cia li nthe nqho hais tias, neb na, ua dab tsi nram neb? Thaum Theej Mam tig hlo mus lawv pom Theej Mam xwb ces lawv thiaj li hais tias, Suav liab los sav? Ces tam sim ntawd ob tug tub rog ntawd thiaj li qw nrov nrov hais tias, Suav liab tuaj txog ntawm no lawm nawb, sawv daws cia li ceev faj, tam sim no muaj Suav liab nyiag nkag tuaj txog ntawm no. Thaum no cov tub rog sawv daws thiaj li ua vig ua voog. Kav Tsawb thiab Ntshiab Si nkawd hnov dheev cov tub rog hais li ntawd, ces nkawd thiaj li paub kiag lawm hais tias yog lawm lauj. Nkawd ob leeg thiaj li dhia ceev tshaj plaws los txog ntua ntawd, cov tub rog twb khiav vig voog thiab rub hlo hneev zom pes zaws. Maum Nyaj Lwj thiab nws tus thwj tim uas yog Theev Mam nkawd twb ploj lawm. Thaum no lauj, Ntshiab Si thiaj li nug hais tias, Suav liab mus qhov twg lawm? Cov tub rog thiaj li hais tias, Peb los txog no ces yeej tsis pom lawm, tsuas pom ob tug tub rog no sab ntsuav ntawm no lawm xwb. Kav Tsawb thiaj li txeem tsuag tsuag thiab rub hlo ib tug tub rog ntsiaj tsho coj los tuav ze ze thiab nug hais tias, Qhia kuv seb koj pom nkawd mus rau qhov twg lawm? Tus tub rog thiaj li taw tes rau puag nram qab roob lawm xwb. Thaum no Kav Tsawb thiaj li ntsia ntsia rau ntxhais huab tais ces thiaj li tso plhuav tus tub rog, nkawd ob leeg thiaj li dhia nrov vij vwg ntawd rau nrad nrog rau cov tub rog ib txhia twb dhia vij voog rau puag nram ub lawm thiab. Ces Kav Tsawb thiab Ntshiab Si nkawd caum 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 caum, no ib txhia tub rog hais tias nyob nram no, ib txhia hais tias khiav pem no lawm. Thaum no Kav Tsawb nkawd thiaj li rov qab sib faib, ces Kav Tsawb thiaj li mus rau yav sab nrad kwj ha, ho Ntshiab Si raws mus rau yav pem qaum roob. Thaum no lauj, Kav Tsawb raws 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 mus txog ntua rau nrad, Kav Tsawb saib zoj ua ciav tus neeg no yuav txawv ua luaj li. Kav Tsawb yeej tsis tau pom dua li thiab ntag, tiam sis ntsia lub ntsej muag lawm yeej thooj li Maum Nyaj Lwj tsis tsawv thiab, tsuas yog hais tias tsis muaj tej kab txoom kab ntsws ib yam li thaum nws pom Maum Nyaj Lwj ntawd xwb. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, Koj yog leej twg? Koj tuaj ntawm no yog muab lub hom phiaj dab tsi? Thaum no Maum Nyaj Lwj ntsia ntsia rau Kav Tsawb ces nws txawm rub kiag daim ntaub coj los npog kiag qhov ncauj, tab tom tig hlo yuav mus, Kav Tsawb thiaj li nam ntxig los tuav nkaus nws sab tes. Maum Nyaj Lwj thiaj li teb ntswj tuav nkaus Kav Tsawb sab tes, teb ntswj, teb ntaus nws lub nrig tuaj mus rau ntawm Kav Tsawb hauv siab, tab sis tam sim ntawd Kav Tsawb txais nkaus tau nrov nphooj tam sim nchov pa lug. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Koj puas yog kuv yawm txiv Maum Nyaj Lwj? Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li teb nrho nws lub taub hau tuaj mus nrau nrov nthooj rau Kav Tsawb zuav zog rau hauv av. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li tig hlo nraub qaum yuav khiav, Kav Tsawb thiaj li nkag kaw thiab ncav tes ncuv hais tias, Tos tso, kuv yog koj tus vauv. Yawm txiv, kuv yeej paub hais tias yog koj. Peb cov me nyuam sawv daws xav ntsib koj. Thaum no Maum Nyaj Lwj nres zog, Maum Nyaj Lwj xav xav nws rov qab mus kiag txuas ntxiv. Kav Tsawb thiaj li nqus zog nws lub nrig thiab hais tias, Nres ntawm koj, yog koj tsis nres tsis txhob tu siab rau kuv. Maum Nyaj Lwj nres zog tiam sis nws ho rov qab mus kiag ntxiv thiab. Kav Tsawb thiaj li teb ntaus tuaj mus, nws lub nrig cua nrov poog cov pa lug rau pem Maum Nyaj Lwj hauv ntej, ib tsob ntoo vau nrov qes los mus nrov tsuag thaiv nkaus rau Maum Nyaj Lwj hauv ntej. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li tig hlo los zam zis thiab hais tias, Kuv maj kuv kev, yog koj tsis zam kev rau kuv, kuv yuav tsis zam koj thiab. Kuv tsis paub tus neeg uas koj hais ntawm ko thiab tsis paub hais tias koj yog leej twg. Yog li tsis txhob los cuam tshuam kuv txoj hau kev. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, Tsis tau, koj yuav tsum mus ntsib kom tau Ntshiab Si thiab Zeej Yim nkawd tso, vim rau qhov hais tias nkawd ob leeg yog ob tug xav ntsib koj tshaj plaws. Maum Nyaj Lwj thiaj li nqus zog nws lub nrig teb nrig pem no tuaj mus, nrov vwg pem tuaj mus, Kav Tsawb thiaj li teb sim nws lub xib teg coj los npuaj nrov phooj nrov poog rau nram Kav Tsawb nraub qaum ncho pa lug mus nkaus foob pob tawg, ua nws tej pa pob zeb mas ncho au niab. Kav Tsawb mam li plhws tsuag tsuag nplawm tsuag tsuag saib no twb tsis pom Maum Nyaj Lwj. Kav Tsawb thiaj li caum ceev ceev raws cov hav nplooj ntse ntawd nrov zig zuag ntawd rau puag pem lawm. Ho nyob li ntawm Ntshiab Si, thaum no nws raws zoj mus txog ntua rau pem toj, nws saib zoj ua ciav pom ntsis khaub co co, ces Ntshiab Si thiaj li nthe nqho hais tias, Koj yog leej twg? Koj puas yog kuv txiv Maum Nyaj Lwj? Cia li nres ntawm ko. Tiam sis ua ciav pom khaub laim pes txias rau tom ntej lawm xwb. Ntshiab Si thiaj li hais tias, Yog koj tsis nres, kuv yuav tsis zam koj na. Ntshiab Si thiaj li zuag zog ntawm nws duav teb cuam tuaj mus nrov fij fwj. Thaum no Rhe mam hnov lub suab ya nrov fij fwj nrad tuaj mus, Rhe mam nres zog teb nrov nrij nrawj rau ntawm tsob ntoo ntawm Rhe mam ib sab. Rhe mam saib zog ua ciav yog peb rab chais, peb rab chais tooj mas ntse ntsuav xwb ntag. Rhe mam rho hlo tau ib rab coj los saib, Rhe mam xav zoj hais tias yog nws tsis nres mas ntshe nws mag lawm lauj. Rhe mam thiaj li hais tias, Yog koj twb xav hais tias kuv yog koj txiv, cas koj tseem cuam cuab yeej tuaj rau kuv yam tsis zam thiab? Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais tias, Kuv txiv twb tuag lawm, yog tuag dua ib zaug ntxiv los yeej tau kawg. Cia li qhia los seb koj yog leej twg. Rhe mam thiaj li nres zog thiab rub kiag nws lub kaus mom le nraum xwb qwb coj los ntoo kiag. Rhe mam thiaj li hais tias, Kuv tsis yog tus neeg uas koj nrhiav. Thaum no Ntshiab Si saib zoj ua ciav tus no yog tus hluas uas sawv ntawm nws txiv ib sab xwb, zoo nkaus li yog ib tug neeg Suav lossis yog tias lwm haiv neeg lawm. Ces Ntshiab Si thiaj li hais tias, Kuv txiv thiab koj yog sib txheeb li cas tiag? Vim li cas kuv txiv thiaj li nrog koj thiab koj thiaj li nrog kuv txiv? Thaum no Rhe mam thiaj li hais tias, Tus ntawd tsis yog koj txiv thiab kuv tsis paub hais tias koj tus ntawd koj yog leej twg. Yog li no koj cia li zam kev rau kuv, yog tsis li ntawd kuv yuav tsis zam rau koj. Ntshiab Si thiaj li hais tias, Kuv yuav tsum ntsib koj tau kuv txiv xwb xwb li. Rhe mam tsis pom qab yuav ua li cas ces thiaj li hais, thiaj li nrhiav ib lub tswv yim los daws hais tias, Wb tuaj ntawm no yog tau txais lus txib los ntawm txiv huab tais Suav liab xwb. Tiam sis thaum lub tswv yim pais quav li no lawm, leej twg tsis zam wb, wb yeej tsis zam thiab ntag. Ntshiab Si thiaj li hais tias, Zoo li ko kuv thiaj li yuav tsis tau txuag zog. Thaum no Ntshiab Si thiaj li thau hlo, daws hlo ntawm nws duav, mas ntawm Ntshiab Si duav yog ib txoj hlua kauv sib ntsws pes yees, muab coj los kauv rau ntawm Ntshiab Si duav xwb. Thaum Ntshiab Si daws hlo txoj siv ntawm nws duav plam plhuav thiab fiav sim los nyob rau hauv qab rhais ib rab riam nyob rau hauv, ces Ntshiab Si thiaj li fiav kiag nws txoj hlua nrov fwj fwj tam sim ntawd ntag. Thaum no Rhe mam thiaj li zam zis pem cov hav nplooj ntse xwb thiab. Ntshiab Si teb laig nws rab riam uas khi ntawm txoj hlua ntawd tuaj mus nrov fwj nrad no, hnov rab riam txiav cov kav nplooj ntse nrov nrhawj nrhawj nrad tuaj mus. Rhe mam teb tsuj kiag tau rab ko riam thiab ko hlua ntawd rau hauv nws ko taw. Ntshiab Si thiaj li tib chua rov qab nrov phooj, Rhe mam saib zoj ua ciav nws txoj hlua khau tu nrho tam sim. Thaum Ntshiab Si lauj kiag tau rab riam rov qab los, txoj hlua rab riam ya ntxiag pem los, Ntshiab Si kauv yees nrad no, txoj hlua khiab kauv kiag rau ntawm nws duav fiav sim nplawm tuaj mus, mas ua rau cov hav nplooj ntse ntawd tu zom pes zaws. Twb tsis yog rab riam xwb, txoj hlua ntawd nplawm tuaj mus xwb mas cov kav nplooj ntse twb tu tu yees xwb ntag, vim rau qhov hais tias nplawm nrawm kawg nkaus. Thaum no Rhe mam thiaj li nkaum kiag rau ntawm ib tsob ntoo, Ntshiab Si thiaj li tib nkaug nws rab riam nrad tuaj mus, teb ib nplai ntoo dhia nrov nphaj dhia rhees npaum nkaus li rho tau txhib xwb ntag. Rhe mam thiaj li dhia ntswj pes lees rau tom ntej. Thaum no Rhe mam saib zoj tsis tau, nws thiaj li thau hlau zog tau ob rab riam ntev ntev ntawm nws nraub qaum los mus. Ob rab riam mas luaj nkaus ob nti zuag pliam xwb, ib rab mas ntev nkaus ib dos ntau. Thaum no Ntshiab Si thiaj li rov qab kiv pes lees, teb nplawm sab saud tuaj mus. Rhe mam thiaj li muab kiag nws rab riam teb thaiv kiag tau Ntshiab Si rab riam ntawd nrov nrheeb dhia rhees rau tom ntej. Ntshiab Si rov qab lauj kiag fiav nrov fwj nyob rau hav zoov chaw ti li ntawm no, mas yog cov tsis txawj fiav nplawm hlua riam li no, ib pliag mas rov qab los raug yus xwb. Tiam sis nyob li ntawm Ntshiab Si lawm, tsis hais hom cuab yeej twg los Ntshiab Si yeej swm tag nrho, yuav yog nplawm hlua riam, siv ntaj tua hneev los Ntshiab Si yeej siv tau yam npliag liag tshaj li tej tub hluas tom tej lawm thiab. Tiam sis yam uas Ntshiab Si tsis txawj ntawd ces yog lub nrig loj xeeb xwb. Ntshiab Si txiv tau lees lus rau Ntshiab Si hais tias ib hnub twg nws muaj hnub nyoog txwm 18 lub xyoo lawm, thaum ntawd nws txiv mam li qhia lub nrig loj xeeb rau nws. Tiam sis Ntshiab Si nyuam qhuav muaj hnub nyoog 13 xyoo xwb, nws txiv twb tau nruam sim tso lub ntiaj teb tseg lawm, thiaj li ua rau Ntshiab Si nco ntsoov nws txiv thiab tseem chim siab rau nws txiv los txog tas no. Thaum Ntshiab Si paub hais tias nws txiv tseem muaj txoj sia nyob mas haj yam npau taws thiab chim hais tias ua ciav twb tseem muaj txoj sia nyob ho tsis rov qab los cuag tej pog lag tub se, thiab vim li cas thiaj li dag hais tias tuag lawm. Vim tej teeb meem no, Ntshiab Si tus nus uas yog Zeej Yim tsis tau qhia qhov tseeb rau Ntshiab Si hais tias yog vim txoj twg, vim xav tias Ntshiab Si yog ib tug poj niam xwb. Thaum no Rheev Mam thiaj li hais tias, koj na cia li tsum tam sim no, yog tsis li ntawd kuv yuav tsis yoog tes rau koj lawm na. Ntshiab Si thiaj li hais tias, koj tus ntawm ko ntag, tus uas kuv tsis yoog tes rau. Ces Ntshiab Si thiaj li tib nplawg nws txoj hlua nrov phaj nram nrab qaum tuaj mus rov fwj ntawm Ntshiab Si ib sab ncaj ncaj tuaj mus ceev npaum nkaus lub mos txwv. Thaum no Dheev Mam thiaj li siv kiag nws ob rab chais ntawd teb txiav nrov tshuaj ua nws lub hau riam tu nrho, ho rab riam rhais nrheev nrov nreeg rau nram tsob ntoo nram qub qab ntawm Dheev Mam ntawd. Thaum no Ntshiab Si thiaj li lauj hlo txoj hlua los saib ua ciav tshuav txoj hlua qhuav lawm xwb. Ces Ntshiab Si thiaj li thau hlo tau ib rab, yuav yog ntaj kuj tsis yog ntaj, yog chais kuj tsis yog chais, zoo yam li tus hmuv ua plaub nreej, tiam sis ho ncau peb ceg, ob ceg luv nyob rau ob sab ces ntev ib dos, ho tus ceg nyob rau nruab nrab uas ua plaub nreej ntawd ces ntev nkaus li ob dos. Ntshiab Si thiaj li ya ntxiag nram no tuaj mus, ib leeg ib sab tes tuav ib rab, ya ntxiag nram no tuaj mus teb nkaug Dheev Mam cug nkaus no nrheeb tau kiag tam sim. Ntshiab Si laj kiag sab laug tuaj mus ntawm Dheev Mam caj dab. Thaum no Dheev Mam plwm pliaj ntus lub hau hmuv ntawd tuaj mus teb tsis tshiav ntawm Dheev Mam qab caj pas xwb, tau kiag ib kab zoo li pos kos ntawd rau ntawm Dheev Mam qab caj pas ntshav txiav txev, ua rau Dheev Mam thaub ncho rau tom ntej. Dheev Mam thiaj li muab kiag nws ob rab chais quav kiag tuaj rau sab hauv, lub hau chais tig kiag tuaj mus rau sab hauv ko taw. Ces thaum no Dheev Mam thiaj li teb laj sab tom no tuaj mus. Ntshiab Si zam zog dhau plaws. Thaum no Ntshiab Si thiaj li tib nkaug sab hauv tuaj mus, Dheev Mam thiaj li ntswj pes lees. Ntshiab Si tus hmuv ncau peb ceg ntawd thiaj li nkaug kiag tau Dheev Mam lub tsho teb ntuag rhe nrov rhej tam sim ntawd, tiam sis mas nws yog lub tsho loj sab nraud xwb. Thaum no Dheev Mam thiaj li rho kiag nws rab chais teb qiab kiag tau rau ntawm Ntshiab Si caj dab teg, ces Dheev Mam thiaj li tib ntswj, tab sis mas nws kuj tsis muab rab chais hlais Ntshiab Si sab tes thiab. Nws teb ntswj ua nws Ntshiab Si sab tes ntswj kiag nrhab ris ua rau Ntshiab Si rab hmuv peb ceg ntawd poob nthav nrov nrhawb rau hauv av. Dheev Mam thiaj li tib ncaws nrov phooj rau ntawm Ntshiab Si plab ua rau Ntshiab Si txiaj loo, ces Dheev Mam thiaj li muab nws rab chais ntsaws kiag rau nram duav, zuag zog tau Ntshiab Si rab hmuv peb ceg ntawd. Thaum no Dheev Mam ib sab tes tuav Ntshiab Si rab hmuv peb ceg, ho ib sab tes tuav nws rab chais. Dheev Mam thiaj li tib nkaug pem no tuaj mus, Ntshiab Si muab nws rab hmuv peb ceg tuaj mus txheem kiag tau rab hmuv peb ceg uas Dheev Mam nkaug tuaj ntawd thiab nrov rheeb ua nws rhais nrheev npaum nkaus ob tug kub nyuj uas sib daig lawm. Dheev Mam thiaj li tib nkaug rab chais hauv ntsis tav tuaj mus, thaum no Ntshiab Si tuav nkaus tau. Ces Ntshiab Si thiaj li tib ntswj Dheev Mam lub caj dab teg. Thaum no Dheev Mam rab chais thiaj li poob nthav, Ntshiab Si lub ntsis ntiv taw thiaj li los cug nkaus tau rab chais tav toj zas rau saum Ntshiab Si sab qaum taw. Ntshiab Si thiaj li tib dig rab chais ya siab tuaj nkaus txij nkaus li hauv siab. Thaum no Ntshiab Si tso plhuav Dheev Mam sab tes thiab los mus zuag zog tau rab chais ntawd tib nkaug nrov nplhum tuaj mus rau ntawm Dheev Mam xub pwg, thiab laub zog Dheev Mam thob qab ncho ob peb ruam nrov zig zawg swb zog deb nkaus li peb dag rau tom ntej. Thaum no Ntshiab Si thiaj li tib ntswj rab chais ua rau ntshav txiaj txev, Dheev Mam ntsaj qawm ib suab. Dheev Mam thiaj li teb tuam nrov phooj rau ntawm Ntshiab Si ua rau Ntshiab Si txiaj loo tuaj mus ntsaws nrov toog rau tim ib tsob ntoo, ua nws tsob ntoo mas co nto nplooj zeeg tshawm. Dheev Mam thiaj li lauj zog tau rab chais, thaum no Ntshiab Si ya ntxiag tod tuaj mus nkaug, Dheev Mam thiaj li teb nyom kiag tau Ntshiab Si rab hmuv peb ceg ntawd ntxeev lawm. Ces Dheev Mam thiaj li tab tom tib nkaug rab chais ntawd tuaj mus rau ntawm Ntshiab Si xub pwg dua seb Ntshiab Si yuav mob npaum li cas. Tiam sis thaum Dheev Mam tib nkaug tuaj mus nrov ntsiaj ua ciav ho nkaug tsis to. Ces Dheev Mam tab tom lauj zog tab tom yuav nkaug tuaj mus ntxiv, Ntshiab Si thiaj li teb ncaws hauv no tuaj mus nrov phooj rau ntawm Dheev Mam qab pob tsaig ua rau Dheev Mam thaub ncho rau tom ntej. Nyob rau tib lub sij hawm no, Kav Tsawb thiab Maum Nyaj Lwj nkawd ob leeg mas sib caum sib raws, khiav hla tej hav kaus suab hauv plawv zoov nrov zig zuag rau tom ub tom no xwb. Thaum no Kav Tsawb khiav ceev ceev tuaj mos ntiag tau Maum Nyaj Lwj nrov kloog rau hauv ib co hav suab. Kav Tsawb npav ntes kom tau Maum Nyaj Lwj xwb, tiam sis Maum Nyaj Lwj npav peem kom dim xwb thiab. Nkawd ob leeg nrov tsis tsuab rib ruaj ntawd rau ib plam ntxhab ntxhab, nrov zig zuag ti nkaus rau puag nram lub kis zeb nrov poog rau nram no. Kav Tsawb tuav kiag tau Maum Nyaj Lwj sab caj dab teg ntswj kiag quav kiag rau nram nraub qaum. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li ntswj kiag nws sab tes tuaj mus rau saum taub hau rov kiag los mus. Tab sis thaum no mas nkawd ob leeg tseem pw rau hauv av xwb. Ces thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li ncab hlo nws lub cev ntev ncuv rau tom ib cag. Maum Nyaj Lwm thiab Kav Tsawb nkawd ob sab tes sib tuav ho pw, ob leeg ncab nqa sib rub. Maum Nyaj Lwm thiaj li ntswj lees npaum nkaus li nab kub hnyiab tau ob peb ntxees rau tom ntej los Kav Tsawb yeej ntswj lees caum xwb thiab ntag. Maum Nyaj Lwm thiaj li sawv tsees los zaum tib tuam tuaj mus nrov phooj rau ntawm Kav Tsawb hauv siab ua rau Kav Tsawb txiaj loo nrov zawg rau tom ntej. Maum Nyaj Lwm sawv tsees tab sis tam sim ntawd Kav Tsawb lauj kiag tau ib cag qhau, ib tug qhau ntev ntev teb nplawg tuaj mus khiab nkaus rau ntawm Maum Nyaj Lwm caj dab taws, ua rau Maum Nyaj Lwm ntog nrov poog. Thaum no Maum Nyaj Lwm tig hlo los saib ua ciav yog cag niag qhau xwb. Nws thiaj li sawv tsees thiab tuam nrov plig poog plam plhuav, tab tom yuav khiav, Maum Nyaj Lwm tab tom yuav rhais ruam xwb, Kav Tsawb twb dhia kiag tom no los khawm nkaus tau Maum Nyaj Lwm sab ceg thiab, ua rau Maum Nyaj Lwm rov qab ntog nrov poog. Maum Nyaj Lwm xav zoj ntes li cas los tsis dim, zaum no yuav tsum tau siv dag siv zog. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li ntsiab ntho rau ntawm Kav Tsawb ntsej tsho, tsa hlo Kav Tsawb sawv tsees thiab teb nrig tom no tuaj mus. Thaum no nrov phooj rau ntawm Kav Tsawb hauv siab, Kav Tsawb tab tom tig cev kom zam kom dhau, tiam sis mas zam tsis dhau ua nws npleem plaws, lub tsho ntuag kiag ib kab nrov rhej. Maum Nyaj Lwm thiaj li teb laj nws sab kav ceg hauv no thaum uas nkawd tseem zaum hauv av xwb tuaj mus rau ntawm Kav Tsawb qe ntsej, tiam sis Kav Tsawb qaij hlo rau ib sab dhau plaws. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li quav kiag nws sab ko taw rov qab los teb ncaws ncaj ncaj rau ntsej muag, Kav Tsawb plees pliaj ntus dhau plaws xwb thiab ntag. Kav Tsawb tuav nkaus rau Maum Nyaj Lwm sab qab plab hlaub teb ntiav kiag rau saud ua rau Maum Nyaj Lwm rov kiag lub rov qab txawb ntua rau tom ntej sawv tsees. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li tso sa ntws tod los ncaws Kav Tsawb hauv no, tiam sis Kav Tsawb teb ntiav nws ob sab tes ua rau nws lub cev ya plho siab txij nkaus li hauv siab ntawd, tav toj zam txawb ntua rau tom ntej deb zog. Maum Nyaj Lwm nam ntxiag tod ncaj qha los teb nrig Kav Tsawb thaiv lauj nrov phooj tam sim. Kav Tsawb tib nrig tuaj mus rau ntawm Maum Nyaj Lwm hauv siab, tiam sis Maum Nyaj Lwm tuav nkaus tau nrov phooj rau ntawm nws xib teg thiab ntag. Kav Tsawb thiaj li hais tias, sim saib seb cov thawj coj loj thaum ub yuav muaj zog npaum li cas. Thaum no ua rau Maum Nyaj Lwm npau taws vog lawm ntag, yus niag vauv cas tseem muaj tsab peev xwm hais li no rau yus thiab ne. Tiam sis Maum Nyaj Lwm los nws yeej tsuas nrog nws tsis lees hais tias nws yog Maum Nyaj Lwm thiab. Maum Nyaj Lwm thiaj li nrhab hlo Kav Tsawb sab tes rau ob sab, ces rho nws taub hau teb nrau tuaj mus, tiam sis thaum no Kav Tsawb nrau hauv tuaj thiab nrov thoob ua nws ob leeg thaub qab ncho nyem xuas nyem taub hau, tsa hlo ntsej muag los sib sib ntsia. Thaum no Kav Tsawb khiav tod tuaj, Maum Nyaj Lwm khiav tav toj zam rau tim ib tsob ntoo, Kav Tsawb thiaj li khiav tav toj zam caum thiab ntag. Mus txog ntua rau tim tsob ntoo, Maum Nyaj Lwm tib tuam tid ncaws tuaj mus nrov phooj, ua nws Kav Tsawb thaub qab ncho nrov zij zuag rau tom cov hav qhaus. Thaum no ob tug tub rog khiav tuaj txog ntua ntawd thiab hais tias, txiv huab tais, koj puas ua li cas? Nkawd hais rau Kav Tsawb, tab sis tam sim ntawd Maum Nyaj Lwm thiab Kav Tsawb nkawd ob leeg thooj txhij tsa hlo tes los thaiv thiab hais tias, tsis txhob rawm maj tuaj lub sij hawm no. Ob leeg hais tib lo lus li ntawd, ua rau ob tug tub rog sib sib ntsia ruam tag. Yog ua ciav ob leeg ho hais li ntawd, ua ciav tam sim ntawd Kav Tsawb thiaj li hais tias, pov rab ntaj los ntawm no seb. Ces ib tug thiaj li cuam kiag nws rab ntaj rau Kav Tsawb. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, muab koj rab ntaj los ntawm no. Thaum no ua ciav tus ntawd cia li cuam kiag rau Maum Nyaj Lwm thiab. Ces ib tug tub rog thiaj li hais tias, koj cuam rau yaj ncuab dab tsi? Nws thiaj li hais ua tib tug ub av ruam tag hais tias, es nkawd twb hais tib yam nkaus xwb ne. Thaum no Kav Tsawb thiaj li nam ntxiag los teb ntag tuaj mus, Maum Nyaj Lwm thiaj li thaiv kiag nplees plaws nrov theeb rau ib sab thiab nyom kiag Kav Tsawb rab ntaj fiav si hauv ko taw tuaj mus, fiav si ua rau Kav Tsawb tig hlo rau ib sab. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li tib laj tom no tuaj mus, Kav Tsawb thiaj li muab kiag nws rab ntaj cev hlo fiav si rau nraum nraub qaum coj los cug thaiv nrov nrheeb tam sim. Nws ntswj lawm nyom kiag thiab txiav tuaj mus los Maum Nyaj Lwm zam zog xwb thiab ntag. Thaum no nkawd ob leeg sib thav ntaj nrov nrib nrib nrheeb nrheeb, ua ciav thaum Kav Tsawb nkaug teb nkaug tuaj mus, nws rab ntaj tuaj mus teg teem nkaus rau ntawm Maum Nyaj Lwm hauv siab. Ua ciav Kav Tsawb mas ceeb plhaw hais tias no yog kuv yawm txiv los sav. Nws mas cheem zog tab sis thaum ntawd rab ntaj twb twb nkaus rau ntawm Maum Nyaj Lwm hauv siab lawm. Rab ntaj twb hno kiag lawm, tiam sis mas ua ciav hno tau lub tsho ntuag kiag, tiam sis qhov nqaij tsis ua li cas. Maum Nyaj Lwm thiaj li teb ntag hauv no tus tib teb Kav Tsawb rab ntaj npleem plaws ntawm Maum Nyaj Lwm hauv siab, tsho ntuag nrov rhib rhej, tiam sis mas cev nqaij ces yeej tseem nruj qees li qub xwb, yeej tsis to ib kab ib qho li ntag. Thaum no ces twb yog thaum uas Maum Nyaj Lwj twb los nqa tau nws tus tooj dub lawm. Vim rau qhov Maum Nyaj Lwj tus tooj dub mas nws muab faus tseg rau puag tim Zeej Yim tus txoov mlos qub, uas tam sim no yog lub tsev teev hawm ntuj. Tsuas yog Maum Nyaj Lwj tib leeg xwb thiaj li paub hais tias nyob rau qhov twg, ces Maum Nyaj Lwj thiaj li rov qab los nqa tau thiab muab zais rau hauv nws lub cev lawm. Thaum Kav Tsawb nkaug tuaj mus thiaj li ua rau tej nqaij ntawd tsis to. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li npau taws vog lawm thiab ntag. Nws thiaj li siv tag nrho nws lub zog teb txiav nws rab ntaj tuaj mus, Kav Tsawb cug loo tiam sis nrov theeb ua nws Kav Tsawb fiav si. Kav Tsawb xav zoj hais tias ua kuv lub zog nyob tsis tau lauj, yog kuv tsis siv tag nrho zog ntshe yuav cug tsis tau yawm txiv. Thaum no Kav Tsawb thiaj li fiav si nws sab kav ceg rau nram qub qab thiab cuab zog zog. Maum Nyaj Lwj thiaj li fiav si nws rab ntaj rau nram qub qab thiab teb laj tuaj mus. Thaum no nkawd ob leeg ob rab ntaj thooj txhij thooj tib teb ua nws ob rab ntaj dhia rhees dhau plaws rau sab tod. Kav Tsawb rab los dhau plaws rau sab tom no, nkawd mam li muab ob rab ntaj coj los saib ua ciav ob rab ntaj tu nrho ob ya. Ob lub hau ntaj ces dhia dawb lias ntswj nrov feeb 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 nrov kheeb kheeb rau tom ntej. Thaum no Kav Tsawb thiaj li tig hlo saib nws rab ntaj ua ciav tu nrho lawm. Maum Nyaj Lwj saib zoj rau nws rab los tu nrho lawm thiab. Nkawd ob leeg thiaj li muab ob rab ntaj ua ntiag tseg nrov kheeb kheeb, ces nkawd ob leeg thiaj li dhia los mus sib tuam. Kav Tsawb sab taw xis tuam teb rau ntawm Maum Nyaj Lwj hauv siab, ho Maum Nyaj Lwj sab taw xis los tuam teb rau ntawm Kav Tsawb hauv siab thiab ua rau ob leeg fiav si nrov poog da da hauv av. Thaum no zoo nkaus li chim zuj zus npau taws zuj zus ho siv zog lawm zuj zus xwb ntag. Kav Tsawb thiaj li nqus zaws nws ob sab tes txauv kiag los ua ke. Thaum no Kav Tsawb txheev zog ib txoj khawv koob cia lawm ntag. Maum Nyaj Lwj los tib yam nkaus, nqus zaws nws ob sab tes tom no thiab ntag, teb ntsawj tuaj mus. Kav Tsawb los teb ntsawj tuaj mus nrov vwj poog ua nws ncho pa lug mus nkaus foob pob tawg. Thaum no Maum Nyaj Lwj mas xav zoj tau hais tias tsis tas yuav txij tog txij peg kom kawg paus kawg ntsis, nws lub hom phiaj yog khiav kom dhau ntawm no xwb. Ces thaum no cov pa twb ncho ua niab tsis tau dua, Kav Tsawb nam ntxiag nrov voog tod los tshwm plaws rau ntawm no ua rau cov pa ncho ua niab ntawd mas kauv yees ntawm Kav Tsawb nraub qaum xwb. Ua ciav Kav Tsawb mas xam kiag chaw du lug tsis pom Maum Nyaj Lwj nyob qhov twg lawm. Kav Tsawb saib zoj ua ciav hav qhau cog qis txoog rau puag pem ub lawm xwb. Thaum no nkawd sib caum los mus, Maum Nyaj Lwj mas txais ntoo ib nrab ib nrab puag saum tej nta ntoo nrov vig vwg, ho hauv qab ces qhov zeb qhov tsua dhos dwb daws. Kav Tsawb los thaum no mas keej kawg nkaus li lawm thiab ntag, dhia ib ruam ib tug ntoo ib ruam ib tug ntoo tuaj mus lawm xwb thiab. Thaum no lub chim siab lawm, Kav Tsawb xav zog hais tias yeej tsis lam yog kuv yawm txiv li ntag, yog yog mas yeej tsis lam siv zog npaum no. Ib qho ntxiv los Kav Tsawb yawm txiv los twb yeej tuag lawm. Txiv huab tais Maum Nyaj Lwj mas thaum yuav tuag yeej laus heev lawm, tus no mas hluas npaum li no, tseem hluas tshaj Zeej Yim lawm thiab. Ntshe tsuas yog hais tias lub ntsej lub muag sib thooj xwb lauj. Tiam sis Kav Tsawb yeej tsis tau ntsib ib tug twg txuj yuav siab npaum li no thiab ntag. Tej lub nrig tej lub ncaws taw uas Kav Tsawb twb tsis tau ncaws twb tsis tau ntaus dua los Kav Tsawb twb pom Maum Nyaj Lwj ncaws los no lawm. Thaum no Kav Tsawb tsuas ntseeg siab tau hais tias tus no mas 100% tsis yog Suav liab tsis yog lwm haiv neeg tiam sis yog Hmoob lawm ntag. Vim rau qhov hais tias tej nrig tej txuj ci tes taw uas nws ntaus los ntawd tsuas yog Hmoob thiaj txawj xwb. Ces thaum no nyob li ntawd Theev Mam thiab Ntsiab Si nkawd ob leeg mas tseem tab tom sib rho siav tag zog xwb. Thaum Theev Mam mag ntaus thiab mag nkaug ua nws sab ntsuav lawm thiaj li ua rau Theev Mam chim, Theev Mam thiaj li teb nrig tuaj mus nrov phooj rau ntawm Ntsiab Si, tsis muaj ua rau Ntsiab Si plim kiag. Thaum no Ntshiab Si thiaj li tib nkaug tuaj mus nrov tshuaj rau ntawm Theev Mam sab caj npab thiab ua rau Theev Mam mag nkaug ob teg no ces Theev Mam chim siab kawg nkaus. Theev Mam thiaj li qia nkaus tau Ntshiab Si xwb qwb xav zoj hais tias txawm yog xib fwb tus ntxhais los tsis txuag li lawm ntag. Theev Mam thiaj li teb tswm tuaj mus rau ntawm Ntshiab Si kaum siab no, tiam sis Ntshiab Si tsa hlo nws ob sab tes muab hlo nws ob sab caj npab coj los cug kiag tau Theev Mam lub pob hau caug nrov phooj ua rau nws duav nqa hlo tam sim ntawd. Ces Ntshiab Si thiaj li ntaus hauv plab no tuaj mus, tiam sis mas Theev Mam ntswj lees rau nraum Ntshiab Si nrab qaum thiab nyom kiag Ntshiab Si caj dab ev kiag rau nraum nrab qaum lawm ntag. Theev Mam thiaj li muab Ntshiab Si fiav ntsaws nrov poog rau hauv av no ua rau Ntshiab Si ntsa kiag ib suab nrov ees ua nws dov dov rau tom ntej xwb. Theev Mam rov qab ntsiab hlo tau Ntshiab Si sab tes rub hlo, tiam sis Ntshiab Si teb sawv tsees thiab tig hlo ko taw ua ntej tuam tuaj mus nrov phooj rau ntawm Theej Mam ko taw ua rau Theej Mam ntog nrov poog. Ntshiab Si zuag zog tau rab chais, Theej Mam los zuag zog tau Ntshiab Si rab hmuv peb ceg ntawd thiab. Ntshiab Si tib nkaug tuaj mus, Theej Mam muab kiag rab hmuv peb ceg ntawd coj los cug, zoo qhov hais tias tsis ncaj rau Ntshiab Si sab tes, tiam sis los mus txheem kiag tau Ntshiab Si sab caj dab teg ntawd. Thaum no lub rab chais yuav nkaug yuav nkaug Theej Mam tiag tiag, Theej Mam thiaj li muab tib nyom ua nws Ntshiab Si rab chais poob hlo hauv av, ces Theej Mam ntxeev hlo caij kiag tuaj sab saud zaum kiag rau ntawm Ntshiab Si plab thiab tsa hlo nws rab hmuv peb ceg ntawd tab tom yuav luag nkaug tuaj mus. Thaum no ua ciav nrov phooj rau ntawm Theej Mam sab xib teg, ua nws Theej Mam rab chais rab hmuv peb ceg ntawd dhia hlo nrov nrheeb rau tom ntej. Theej Mam mam li tig hlo los saib ua ciav tus ntawd ces yog nws tus xib fwb Maum Nyaj Lwm xwb ntag. Theej Mam thiaj li hais tias, Xib fwb. Xib fwb mas saib kiag rau Theej Mam sab caj npab thiab sab xub pwg cas ntshav liab pes vog xwb, ho Ntshiab Si mas tsuas yog hais tias qhov muag doog dub nciab rau Theej Mam lub nrig xwb. Ob tug no mas yeej peem kawg nkaus li thiab ntag, nyias tshuav nyias txoj sia lawm xwb thiab. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Sawv los wb mus. Rub hlo Theej Mam sab tes. Ces thaum no Ntshiab Si thiaj li hais tias, Kuv txiv, kuv yeej paub hais tias koj yog kuv txiv, cas koj yuav zais koj tus kheej yuav tsis kam nrog kuv hais ib lo lus, kuv yog koj tus ntxhais na. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li nres zog deb nkaus peb dag rau tom ntej, ho Kav Tsawb thiaj li los nres zog nrov zawg rau nram hav. Maum Nyaj Lwm yeej tsis tig lub cev los li ntag, tig hlo ib sab ntsej muag los ntsia ntsia xwb ces Maum Nyaj Lwm rov qab mus kiag txuas ntxiv lawm. Thaum no Kav Tsawb thiaj li khiav tso sab ntws nrad los txog ntua swb zog nrov zawg thiab hais tias, Koj niam yog ua li cas? Kav Tsawb thiaj li zaum ntua thiab tsa hlo tau Ntshiab Si sawv tsees los. Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais tias, Kuv txiv, qhia kuv seb yog vim li cas. Tiam sis Maum Nyaj Lwm yeej mus tsis nres li. Thaum no Ntshiab Si thiaj li qw nrov nrov hais tias, Kuv niam hais tias ib hnub twg koj yuav rov qab los, koj yuav rov los thiab yuav los qhia qhov tseeb rau peb cov me nyuam. Kuv txiv, txawm kuv yuav laus nkoos los kuv yeej tseem nyob tos koj. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li nres zog, tiam sis Theej Mam tuav nkaus rau Maum Nyaj Lwm sab caj npab thiab hais tias, Xib fwb, koj tseem tshuav lwm lub hwv tsam lwm lub caij nyoog. Tam sim no nws tseem sai dhau lawm, Suav liab twb tsis tau hnov qab koj lub npe. Yog koj tig mus nrog koj tus ntxhais tham ces tab tom mus tsim kev kub ntxhov rau nws xwb. Suav liab yeej yuav tsis tso tseg koj txog ntua rau thaum uas nrhiav tau koj. Nco qab ntsoov hais tias koj tsis yog Maum Nyaj Lwm lawm. Yus li koj tus ntxhais hais, txawm nws laus nkoos los nws twb tseem nyob tos koj. Ib hnub twg mas rov qab los ntsib nws, thaum uas luag twb tsis nco qab txog koj lub npe lawm. Thaum no ces ntxhais huab tais ntsia ntsia seb nws txiv nres li ntawd es puas yuav tig los hais ib lo lus rau nws li cas, los ua ciav Maum Nyaj Lwm tsis tig los li lawm tiag. Ces Maum Nyaj Lwm cia li maub nuj nuag ntawm cov hav qhau nrov zig zuag mus lawm nrog rau nws tus thwj tim. Thaum no Ntshiab Si thiaj li zaum ntua quaj quaj, ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, Koj niam, tsis txhob quaj lawm. Li cas los txiv twb mus lawm ces nws yeej tsis rov qab los lawm. Tus no ntshe yeej tsis yog wb txiv. Ces Ntshiab Si thiaj li hais tias, Zaum no ces kuv ua ib siab lawm os, tej zaum nws yeej tsis yog kuv txiv tiag. Tej zaum ntshe nws twb yeej tsis nco qab kuv lawm. Kuv yeej pom kuv txiv lub zeem muag nyob rau hauv, tiam sis mas nws ntsia tsis pom kuv lawm, ces kav liam. Tib pliag zoj xwb cov tub rog thiaj li vij voog tuaj txog ntua nrog rau txiv huab tais Zeej Yim. Ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Muaj dab tsi yam yig thiab? Ntshiab Si, yog muaj dab tsi tiag? Thaum no Kav Tsawb tsis xav hais txog tej teeb meem ntawd ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, Dab laug, muaj neeg phem nkag los tiam sis Ntshiab Si wb raws tsis tau xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis muaj dab tsi, kav liam, peb rov qab. No twb tsis yog ib lub tswv yim dab tsi uas peb yuav tsis pub rau leej twg paub, tiam sis tsuas yog ib lub ntees tuag xwb, kav liam. Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais tias, Tij laug, tos kuv hais koj tso, txhob rau maj. Zeej Yim thiaj li tig hlo rov qab los thiab hais tias, Muaj dab tsi? Ntshiab Si thiaj li hais tias, Txhua txhua yam no koj yeej paub qhov tseeb puas yog? Zeej Yim thiaj li hais tias, Koj hais txog dab tsi? Kuv tsis to taub. Ntshiab Si thiaj li hais tias, Kuv hais txog kuv txiv, kuv txiv Maum Nyaj Lwj na. Thaum no lauj, Zeej Yim yog tus muab hauv tshuaj kua muag tsuas hliv tag nrho rau hauv lub hleb, mas hauv tshuaj kua muag tsuas ntawd tsuas ib qho me me xwb twb ua rau tus neeg uas tag sim neej lawm rov qab muaj txoj sia sawv los. Tiam sis Zeej Yim muab hli tag nrho rau hauv nws txiv lub hleb lawm, thiaj li ua rau nws txiv tsis txawj laus, tsis txawj tuag li. Tsis tas li ntawd los tseem rov qab hluas tuaj lawm xwb thiab. Tiam sis tej no Zeej Yim yeej npog tuaj nthi raws li nws txiv tej lus txib uas nws txiv tau hais rau nws hais tias tsis txhob qhia rau leej twg paub. Ces Zeej Yim thiaj li hais rau Ntshiab Si hais tias, me muam, qhov tseeb ua tsis tau qhov cuav, qhov cuav ua tsis tau qhov tseeb. Ib hnub twg txawm kuv yuav tsis qhia qhov tseeb rau koj los txog hnub ntawd koj yeej yuav paub nawb mog. Tiam sis txhua txhua yam no yog kuv txiv ua txhawm rau peb sawv daws xwb, es thov koj tsis txhob tu siab rau kuv txiv nawb mog. Zeej Yim hais li ntawd thiab nws tig hlo nraub qaum rov qab lawm. Thaum no thiaj li ua rau Ntshiab Si nws quaj thiab tu siab heev. Qhov uas nws txiv ncaim nws mus thaum nws tseem yau yau lawm, nws txiv twb tsis tau kom nws muaj hnub nyoog kom nws loj tso, kom nws ua tau ib siab tso, nws thiaj li tu siab los txog tav no. Nws tus me nus ces xav hais tias tshuav niam thiab twb muaj tus nyab los nyob ntawm ib sab lawm ces ua rau nws tsis tshua kho siab luaj twg. Tiam sis tshuav nws uas yog muaj niam lawm xwb tsis muaj txiv. Ib txwm mas Ntshiab Si txiv yeej ywj nws siab, nws xav kawm dab tsi xav txawj dab tsi los nws txiv yeej qhia tag nrho, nws xav paub yam twg los nws txiv yeej qhia tag nrho. Thaum tsis muaj nws txiv lawm tshuav niam lawm xwb ces nws niam tsuas qhia tau txoj kev zoo thiab qhia kom ua tau ib tug poj niam zoo xwb. Tej txuj ci tes taw uas nws xav kawm xav txawj ces nws yuav tau mus nrhiav nws thiab nyiag kawm ntawm nws tus kheej lawm xwb. Thiaj li ua rau Ntshiab Si tu siab nrho los txog tav no. Thaum lub sij hawm uas Maum Nyaj Lwj thiab Dheev Mam nkawd tau khiav dhau ntawm Maum Nyaj Lwj tus ntxhais thiab tus vauv uas tau raws caum noog nkawd los mus lawm, thaum no nyob li ntawm ntxhais huab tais Ntshiab Si nws paub qhov tseeb lawm. Txawm yog lwm tus yuav hais tias tej zaum nws ua zais muag pom, los yog hais tias ntshe yog nws nco nws txiv dhau lawm es thiaj li pom yuam kev lwm tus xwb. Tej zaum ntshe yog yeeb ncuab lawv thooj li nws txiv xwb. Tiam sis ntxhais huab tais Ntshiab Si yeej paub hais tias qhov tseeb yeej yog qhov tseeb. Nws tus nus Zeej Yim lossis yog txiv huab tais Zeej Yim yeej paub hais tias nws txiv tsis tau tuag. Tsis tas li ntawd los nws yeej pom lawm yuav tsum yog nws txiv xwb. Mas tag nrho cov tuaj koom lub ntees tuag ntawm no, tsuas yog hais tias muaj ntxhais huab tais tib leeg xwb thiaj li yog tib tug uas pom thaum Maum Nyaj Lwj tseem hluas, vim rau qhov hais tias Maum Nyaj Lwj cov qub tub rog los twb tuag ncaim mus tag, ho tej neeg sib paub los ib leeg nyob ib qhov chaw tag, nyias twb tuag nyias mus tag lawm. Ces tsis paub, tsis muaj leej twg pom hais tias tus Maum Nyaj Lwj no es puas yog tus puag thaum ub uas hluas ntawd tiag. Tiam sis ntxhais huab tais Ntshiab Si yeej paub hais tias ntawd ces thiaj yog nws txiv tiag tiag ntag. Thaum tseem hluas hluas los yeej zoo nkaus li ntawd, vim nws nrog nws txiv nyob thaum me los txog thaum loj no nws thiaj li paub thiaj li pom. Ces thaum no lauj, ntxhais huab tais Ntshiab Si chim chim rau nws tus dab laug lossis hais tias tus nus Zeej Yim kawg nkaus li. Vim txij li thaum hais tias Maum Nyaj Lwj tuag tas ntawd los mus, ces ntxhais huab tais yeej tsis tau zoo yuav mus kawm ib qho txuj ci qhov twg, yeej tsis tau zoo tawm rooj mus deb qhov twg ntev. Nws yeej tsuas yog nyob hauv tsev txhawj xeeb thiab hlub tshua txog nws niam xwb. Vim rau qhov hais tias nws niam mas nco nco nws txiv kawg nkaus, ces yeej ua tsis tsheej ib txoj hauj lwm dab tsi, niaj hnub quaj seev kuj kaub. Ces ntxhais huab tais los yog nws niam ib tug ntxhais xwb thiab, thiaj li txhawj xeeb txog nws niam heev. Txij li thaum ntawd los mas nkawd ob me niam tub yeej nyob nrog txoj kev lwj siab lwj ntsws. Thaum twg yog ntxhais huab tais tawm rooj plaws lawm, es nws tsis pom nws niam lub kua muag lawm, ces nws kuj tsis nco qab xav txog dab tsi. Tiam sis nws txoj kev txhawj xeeb ua rau nws rov qab los txog hauv lub vaj lub tsev, thaum los pom nws niam txoj kev lwj siab ces kuj ua rau nws lwj siab. Tiam sis thaum paub hais tias tus tij laug nws muab tej teeb meem ntawm no npog cia xwb, yeej paub hais tias nws txiv tseem muaj txoj sia nyob tiam sis tsis qhia rau nkawd ob niam tub xwb, ces ua rau ntxhais huab tais Ntshiab Si chim heev rau nws tus dab laug li. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais rau nws tus nus Zeej Yim hais tias, Tij laug, koj tsis txhob hais rau kuv hais tias tej ntawm no yog koj ua txhawm rau peb sawv daws. Qhov no ces yog koj ua txhawm rau koj tus kheej xwb. Koj sim saib seb kuv niam nco nco kuv txiv laus nkoos li no, tuag kuv los twb tsis tau pom kuv txiv ib muag. Tej no yog tim leej twg? Thaum ntawd kuv tseem yau yau, kuv nim xav hais tias koj mas thiaj li hlub kuv niam xwb, kuv txiv tuag lawm tshuav koj ua ib sab ua txiv ib sab ua kuv tij laug rau kuv. Koj nim ua txhua tsav txhua yam kom kuv niam wb zoo siab, tiam sis qhov tseeb tiag yog koj lam ntxias wb xwb. Txhua yam no koj ua txhawm rau koj tus huab tais thiab koj ua txhawm rau koj lub vaj loog xwb. Thaum Ntshiab Si hais kiag li no, ces ua rau Zeej Yim nws chim thiab tu siab heev. Zeej Yim yog tus tiv thaiv nws txiv txoj sia, tiam sis tseem raug nws tus muam nkag siab yuam kev thiab thuam hais tias nws ua txhua yam no txawm rau qhov kom Zeej Yim tau ua huab tais ib leeg xwb, cuag nkaus li Zeej Yim txhob txwm muab nws txiv tua es sawv los ua tus huab tais xwb. Ces thiaj li ua rau Zeej Yim chim thiab tu siab heev, Zeej Yim thiaj li tig hlo rov qab los thiab tib tawg ncuav rau nws tus muam, ua rau nws tus muam fos ntais pov rawv sab plhu. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau Ntshiab Si hais tias, ib sim neej kuv yeej tsis tau xav txog tej ntawd ko li. Txawm yog yuav muab 10 tus huab tais los pauv kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuv yeej kam. Txawm yog yuav muab 10 tus huab tais 10 lub vaj loog coj los pauv nkawd los kuv yeej kam. Kuv ua txhua yam no txhawm rau kuv txiv thiab kuv niam nkawd xwb, tiam sis leej twg los yeej ntsia hais tias kuv yog tus neeg phem xwb. Yog kawg koj xav paub kawg vim yog tam sim no tsis muaj leej twg lawm, tshuav koj thiab kuv thiab yawm yij peb peb leeg lawm xwb, kuv mam li tham qhia rau koj na. Kuv txiv tsis tau tuag tiag, tseem muaj txoj sia nyob. Ua ntej thaum yuav ncaim mus kuv txiv hais rau kuv hais tias kom kuv ib siab tso kuv txiv sab tes, txawm li cas los xij, txawm yog kuv yuav tiv thaiv tau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, tiv thaiv tau hauv tshuaj kub muag tsuas ntawd, ntawm yawg txiv huab tais Suav liab Toov Seem los yeej tseem tshuav lwm tus txiv huab tais thiab tshuav lwm tus uas nyob deb tshaj li qhov ntawd thoob plaws lub qab ntuj khwb no. Sawv daws yuav tuaj nrhiav kom tau hauv tshuaj ntawd, yog paub hais tias hauv tshuaj ntawd muaj tiag. Thaum no cov tub rog yeeb ncuab yuav ntws plaub cag plaub ceg kaum ntuj tuaj mus, npaum nkaus li dej ntws los mus. Txawm yog koj yuav muaj txoj sia nyob nte dhawv ib niaj ib txhis, txuj ci yuav siab nto ntuj los koj yuav cheem tsis tau cov tub rog uas txog txhiab txhiab pua pua leej uas ntws los tsis txawj tag, yam li koj nag ua tsis txawj tu. Zaum no kuv txiv mob mob tshuav txoj sia lawm xwb, kuv thiaj li mus nrhiav tau hauv tshuaj ntawd los cawm, tsis muaj ib tug neeg twg ua hauv tshuaj ntawd cawm tsis tau. Tiam sis txawm cawm tau kuv txiv rov qab los los kuv txiv thiaj li xub tuag hauv lub ntiaj teb no mus. Txhawm rau qhov kom txhob muaj tej kev tsov rog no, tej niam txiv laj mej pej xeem thiaj li tsis yuav ntsib kev kub ntxhov. Koj puas paub hais tias, yog thaum lawv paub hais tias koj tau hauv tshuaj ntawd nyob rau koj nrog cev lawm, lawv yuav coj koj mus ua li cas? Thaum no koj txoj sia yuav muaj nuj nqis heev ntawm lwm tus ntsiab muag. Ib txoj plaub hau xwb los lawv twb tsis pub kom poob ti hauv av. Ib tee ntshav los lawv tsis pub nrog mus rau qhov twg. Ib tee ntshav nrog rau qhov twg lawm, lawv yuav khawb li peb dag deb ntawm tee ntshav ntawd kom tau tag nrho cov av ntawd coj mus ua tshuaj. Txhua leej txhua tus nyob hauv lub ntiaj teb no, leej twg los yeej ntshaw txoj sia nte dhawv nyob mus ib niaj ib txhis. Vim li cas lawv thiaj li yuav tsis kam muab tag nrho txhua tsav txhua yam no coj tuaj pauv? Vim li cas lawv thiaj yuav tsis tso tseg tag nrho lub neej muaj txiaj muaj txhuv, muaj vaj muaj tsev, yuav cuab yeej yuav tub rog tuaj mus txeeb kom tau? Zaum no koj sim xav seb, ib tug neeg dog dig xwb los yeej yuav sawv ua neeg phem tau. Kev kub ntxhov ntawm hauv tshuaj kub muag tsuas no loj tshaj li qhov uas peb sawv daws tau paub. Vim yog li no kuv thiaj li tau ris lub nra hnyav tshaj plaws. Thaum kuv niam yuav nruam sim yuav tuag, tso peb sawv daws tseg, kuv yeej paub hais tias kuv txiv yuav rov qab los, kuv thiaj li tshaj xo nraws ua paj lug mus rau sab Los Tsuas, kom txawm li cas los kuv txiv tsis txhob rov los. Vim hais tias zaum no yog nws rov qab los tsis paub hais tias kuv yuav puas yuav tiv thaiv tau. Tiam sis kuv txiv tseem rov qab los thiab. Kuv twb xav hais tias kuv txiv los los nyaj yuav tsis muaj neeg pom, tiam sis ua ciav koj tseem pom thiab. Koj pom los txim neb tsis ua twj ywm, neb tseem ua ntxeeb ntxhau kom luag hnov luag pom luag paub thiab. Zaum no luag paub lawm, mas luag yuav tuaj, yuav tuaj npaum nkaus li cov kob nag los saum ntuj los mus. Thaum no ces Ntshiab Si thiaj li cheem zoj nws txoj kev chim. Ntshiab Si thiaj li hais rau nws tus nus hais tias, ua yog li ntawd lawv yuav tuaj rau ntawm no los? Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, tsis yog, kuv txiv nyob qhov twg ces kob nag ntawd yuav los rau qhov ntawd. Kob nag yeeb ncuab, kob nag Suav liab, kob nag tub txawj tub ntse tub tua ntaj, sawv daws yuav tuaj raws nrhiav npaum nkaus li raws tua twj kum. Thaum no thiaj li ua rau Kav Tsawb poob siab nthav, ces Kav Tsawb thiaj li nas ntxig los rau pem hauv ntej thiab Kav Tsawb thiaj li hais tias, yog li ntawd dab laug, peb puas yuav muaj txoj hau kev uas cheem tau qhov teeb meem ntawm no kom tsis txhob nrov ncha mus rau qhov twg? Thaum no ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv yeej ntshai rwg tsam tshwm sim qhov teeb meem no, yog li no kuv thiaj li npaj tub rog cia ua ntej lawm. Nyob rau thoob plaws ntawm peb ciam teb, tiam sis ua ntej ntawd yuav tsum nrhiav kom tau tus neeg uas yog yeeb ncuab zais tuaj peb cov tub rog ntawd tso. Thaum no ntxhais huab tais ntseb si thiaj li hais tias, tij laug, vim li cas koj thiaj li xav hais tias muaj neeg zais ua peb cov tub rog tuaj nyiag mloog no? Ces Zeej Yim thiaj li hais rau ntxhais huab tais ntseb si hais tias, me muam, koj tsis paub xwb, txhua lub nroog uas kuv xav hais tias yuav sawv ciaj ua kuv cov yeeb ncuab tau, ces kuv yeej xa cov tub rog zais mus ua li cov tub rog nkaum nyob rau hauv mloog xov seb zoo li cas, thiab los ceeb toom rau kuv tas li. Lwm lub nroog los yeej ua tib yam nkaus li ntawd. Tag nrho kuv cov tub rog ntawm no uas nyob nplawg pes ntiag thiab zov nyob rau ciam teb tib si, kuv ntseeg hais tias yuav tsum muaj ntau tus huab tais tso lawv cov tub rog tuaj zov, tuaj ua qav num rau kuv. Cov tub rog dog dig uas kuv txib rau ub rau no, tej zaum kuj yog cov tub rog tshaj lij ntawm lwm tus huab tais uas nyiag tuaj nrog kuv nyob xwb. Yog li no kev uas koj ua ib tug coj lawm, koj tsis txhob tso siab rau txhua leej, tsis txhob ntseeg siab rau txhua tus, vim koj yuav tsis muaj hnub paub li hais tias leej twg yog tus tseeb leej twg yog tus cuav. Tiam sis npaj koj lub tswv yim kom txhij, npaj koj tej cuab yeej tiv thaiv kom ruaj kom txaus xwb. Kav Tsawb thiaj li tau hais rau Zeej Yim hais tias, dab laug, tiam sis kev uas koj ua li ntawd ces kuj cuag nkaus li txhob txwm khob kom tej teeb meem no nws nrov tshaj li qhov qub tuaj xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, qhov ntawd ko kuv yeej paub zoo lawm, yog li ntawd cov tub rog uas kuv npaj tseg thiaj li tsis yog ib co tub rog dog dig. Cov tub rog no yog ib co tub rog tshaj lij tshwj xeeb uas raug xa los ntawm lub nroog Vaj Hmoob tuaj ntawm kuv tus tij laug Lis Koob Thaij. Nws muab tej txuj ci uas thaum ntawd wb tau kawm ntawm lub tsev kawm tes taw tub ntsuj li ntsa coj los qhia rau cov tub peeb ntseeg no, thiab tej kev cai los nws yeej coj los qhia rau cov tub rog no tag nrho. Cov tub rog no tuaj yeem muab lawv txoj sia coj los pauv txhua lo lus txib uas nws tus thawj coj tau txib nws, yog txib li cas lawm txawm tuag kiag los nws yeej kam, kom mus dhia tsua tuag xwb los nws yeej kam tag nrho. Cov tub rog ntawm no yuav ua hauj lwm ntsiag to xwb. Ces tam sim ntawd Zeej Yim thiaj li thau kiag tau lub paj feeb pob los rau lawv sawv daws saib thiab hais rau ntxhais huab tais Ntshiab Si thiab Kav Tsawb nkawd hais tias, ntawm no yog lub paj feeb pob liab. Yog hais tias thaum twg lub paj feeb pob no lawv cig plaws tawg nrov poog rau saum ntuj lawm yuav ncho pa lug liab ploog. Nyob deb li peb roob peb hav lawm puag sab nraud yuav muaj ib lub tawg nyob rau sab nraud thiab, thiab yuav muaj tawg li no mus zuj zus kom txog ntua rau puag nraum ciam teb. Txhua txhua tus tub peeb ntseeg sawv daws yuav tiv thaiv yam zoo kawg nkaus, tsis pub ib tug tib neeg dim thiab tawm hauv ciam teb no mus hlo li. Lub tswv yim no xwb thiaj li yuav tiv thaiv tau kom cov neeg phem uas muab tau qhov xov xwm hais tias kuv txiv rov qab los no tsis txhob dim ntawm peb lub vaj loog lub nroog no mus. Kav Tsawb thiaj li hais tias, yog li ntawd ces txhais tau hais tias txiv huab tais Maum Nyaj Lwj los kuj yuav tawm tsis tau mus thiab, vim rau qhov hais tias lawv twb tsis paub hais tias txiv huab tais Maum Nyaj Lwj yog leej twg thiab yog tus zoo li cas. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, yog lawm, tiam sis tsis txhob txhawj, kuv txiv yog ib tug neeg muaj txuj zoo, tsis tag li ntawd, kuv ntseeg hais tias kuv txiv los zaum no nws yuav tsum rov qab los nqa nws tus tooj ntub lawm, tsis muaj leej twg yuav ua tau li cas rau nws. Kuv yuav maj nroos lawv kuv txiv qab mus, txhawm yuav rau qhov yuav mus cheem lawv sawv daws kom tsis txhob sib ntaus sib tua, thiab yuav mus saib seb yog hais tias lawv ntes tau lawm tus tub xa xov ntawm yeeb ncuab ntawd yog leej twg tiag. Thaum no ces Ntshiab Si thiaj li hais tias, tij laug, yog li ntawd ces kuv muab lub feeb pob koj hlawv tam sim no. Zeej Yim thiaj li hais tias, tsis tau, koj yuav tsum nqa rov qab mus kom txog rau pem kuv niam lub ntees. Yog hais tias hlawv ntawm no sawv daws yuav ceeb ntshai thiab yuav tawg ua vig ua voog, thaum no haj yam yuav kub ntxhov. Neb nqa lub feeb pob no mus kom txog lawm pem lub ntees tuag pem qhov lawv tshwm tshav, koj mam li hlawv lub feeb pob no thiab hais rau lawv sawv daws hais tias lub feeb pob no yog lub hlawv xa ntsuj. Ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ntshiab Si, yog li ces koj nqa lub feeb pob rov qab mus hlawv tso kuv nrog dab laug wb ob leeg mus sib ua luag. Thaum no Ntshiab Si yog tus xav mus tshaj plaws ces Ntshiab Si thiaj li hais tias, tij laug, tab sis Zeej Yim cheem zoj, Zeej Yim thiaj li hais tias, yuav li ntawd xwb, koj kav tsij mus tsam tsis muaj sij hawm lawm. Ces thaum no Ntshiab Si thiaj li tig hlo rov qab los pem lub ntees tuag. Ho thaum ntawd ces Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd ob leeg thiaj li dhia vij voog lawv Maum Nyaj Lwj nkawd qab tuaj mus lawm. Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais rau cov tub rog uas tuaj raws vij voog ntawd hais tias, tsis muaj dab tsi lawm, peb rov qab tau. Ces cov tub rog sawv daws thiaj li rov qab zom zaws. Tiam sis cov tub rog uas raws tuaj coob coob muaj kaum tawm leej ntawd, ib leeg rab ntaj leeg rab hneev. Thaum tuaj mas tag nrho yog 12 leeg nkaus, tiam sis thaum rov qab tsuas yog muaj 10 leej tub rog lawm xwb. Kuj tsis yog hais tias ploj tuag qhov twg, tiam sis mas ob tug ntawd ces twb yog ob tug uas yuav rov qab mus ceeb toom rau txiv huab tais Suav Liab hais tias muaj raws nraim li qhov txiv huab tais Suav Liab npaj tseg tiag. Pom tau hais tias tus rov qab los zaum no ntxhais huab tais Ntshiab Si hu nws ua Maum Nyaj Lwj no, tej zaum yuav tsum yog Maum Nyaj Lwm lawm tiag. Txhais tau hais tias hauv tshuaj kua muag tsuav ntawd muaj tseeb, tab sis ntshe nyob ntawm Maum Nyaj Lwm tag nrho lawm. Qhov tam sim no lawv yuav ua ces yog ntes kom tau Maum Nyaj Lwm coj los tso ntshav, siv tag nrho txhua txhua yam ntawm Maum Nyaj Lwm coj los ua kom tau ib hauv tshuaj kua muag tsuav uas yuav ua kom muaj txoj sia nyob ntev dhawv mus ib txhis. Ces thaum ob tug neeg phem tab tom khiav los mus txog ntawm ib nrab ke, ho Maum Nyaj Lwm nkawd los tseem tab tom khiav los mus thiab. Tiam sis nyob li ntawm Zeej Yim ciam av no uas yog lub nroog Ceeb Tsheej lossis lub nroog Laj Tsawb no nws dav kawg nkaus, thiaj li ua rau lawv sawv daws uas yog Maum Nyaj Lwm thiab cov neeg phem ntawd khiav los mus tsis tau dhau. Ua ciav tos nco thaum ob tug tub rog uas yog yeeb ncuab ntawd saib zoj ua ciav pom kiag lub paj foob pob tawg liab ploog nrov nphaj puag nram qub qab tuaj mus. Ces ob tug neeg phem no los yog ob tug kwv tij xwb thiab, tus tij laug thiaj li hais kiag rau tus kwv yau hais tias, Kwv ob, koj puas paub hais tias ntawd yog dab tsi? Vim li cas txiv huab tais thiaj li hlawv lub paj foob pob tawg liab ntawd? Thaum no ces tus kwv ob thiaj li hais tias, Tij laug, kuv xav hais tias qhov ntawd tsuas yog lawv hlawv xa ntsuj xwb, vim rau qhov hais tias nyob rau tim yog lub ntees tuag rau niam huab tais Maum Nyaj Lwm xwb. Tus tij laug hlob thiaj li hais tias, Au, yog li ntawd tsis muaj dab tsi, wb kav tsij mus. Tiam sis nyob li ntawd Maum Nyaj Lwm nkawd uas ob tug twb mus deb lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwm saib zoj ua ciav nrov nphaj pem hauv ntej tuaj mus. Tab sis thaum uas cov tub rog tshaj lij uas Zeej Yim txib lossis ntiav tuaj zov nws niam lub ntees nyob rau zaum no ntawd, lawv pom dheev hais tias lub paj foob pob liab tawg nyob rau tim lub ntees tuag lawm. Thaum no lawv thiaj li paub kiag lawm hais tias txog caij lawm lauj. Ces cov uas ntsia pom lub paj foob pob ntawd thiaj li hlawv kiag lawv lub paj foob pob tam sim thiab, txhawm rau qhov kom cov uas nyob rau peb roob peb hav sab nraud pom thiab ntag. Ces ua ciav tos nco Maum Nyaj Lwm nkawd saib zoj lub foob pob thib ob twb ya nrov fiuj ntawd rau saum ntuj ho tawg nrov nphaj tam sim ntawd. Mas thaum no Maum Nyaj Lwm nkawd tsis hnov lub uas nyob nram qub qab tawg lawm, vim rau qhov hais tias nkawd ntsia tsis pom, nkawd tsis ntsia rau nram qub qab lawm. Ua ciav tos Maum Nyaj Lwm hnov twb tshuav deb li peb lub qua tsev pem hauv ntej lawm xwb. Qhov uas nrov fiuj ntawd nto plaws rau puag saum ntuj es mam li tawg nrov nphooj tam sim. Maum Nyaj Lwm thiaj li cheem zoj rau Theev Mam thiab hais rau Theev Mam hais tias, Tos tso, zoo nkaus nyob rau pem hauv roob pem muaj neeg nyob rau pem los sis ntshe yeeb ncuab twb tuaj txog pem lawm. Ces thooj txhij thaum lub foob pob thib ob ntawd tawg kiag, ob tug yeeb ncuab uas tuaj nyiag soj ntawd pom dheev thiab. Ces nkawd ob kwv tij thiaj li sib sab laj kiag hais tias, Ua ciav ho muaj ib lub nyob rau puag sab pem hauv ntej pem. Kwv ob, zaum no ne koj ho hais li cas? Yog zoo li no lawm, tij laug, kuv xav hais tias zaum no ces yog txiv huab tais Ceeb Toom kev phom sij lawm ntag lauj. Lub nram qab nyuam qhuav nrov tawg ntsiag zog xwb, lub pem hauv ntej twb tawg kiag lawm thiab. Wb sim tos me ntsis ua twb zoo mloog seb puas hnov tawg ntxiv lawm. Ces thooj txhij tam sim ntawd los Maum Nyaj Lwm thiab Theev Mam nkawd kuj hnov ib lub tawg nrov fiuj nphaj no rau puag sab nraum ub lawm thiab. Thaum no ob tug yeeb ncuab hnov tawg ib lub uas yog lub thib peb tawg ploj loog nyob rau puag nraum ub, nkawd thiaj li paub kiag lawm hais tias ntawm no yog kev ceeb toom. Kev ceeb toom li ntawm no raug tis npe hais tias kev ceeb toom nab sib txuas tw, vim rau qhov hais tias ceeb toom ib tug dhau ib tug, ib roob dhau ib roob rau puag nraum ub lawm. Thaum no nkawd ob kwv tij paub kiag lawm lauj hais tias zaum no txiv huab tais ceeb toom kaw ciam teb lawm. Qhov ceeb toom nab sib txuas tw li no txhawm rau qhov kom ceev tshaj plaws mus kom txog rau puag nraum ciam teb kom sai tshaj plaws. Thaum yog hais tias kaw ciam teb lawm, thaum no ces yuav puav mus nkaus li puav ntses nyob rau hauv yus ciam teb lawm xwb, thiaj li yuav tsis muaj yeeb ncuab tuaj cuam tshuam thiab ua li cas tau. Ces nkawd paub hais tias nkawd raug kaw nyob rau hauv daim av uas yog lub nroog Ceeb Tsheej no lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwj nkawd los ib yam nkaus, Maum Nyaj Lwj hnov tawg lub thib peb, tiam sis nkawd tseem hnov ua lub thib ob xwb nrov nphaj rau sab nraud. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li tso plhuav Theev Mam tseg rau ntawm ib sab. Maum Nyaj Lwj thiaj li khiav zoj mus nyob rau tom tw roob saib ua ciav lub foob pob tseem ncho pa liab ploog puag sab tid. Cas lub thib plaub twb fwj poog nyob rau puag sab tim ub lawm thiab. Ntawm no yog lub roob siab ntsia pom txhua txhua qhov tag nrho. Ces yuav pom cov foob pob tawg sib txuas zaws tawg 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 ti nkaus rau puag tim lub roob tsua uas ntsia ploj loog yuav ntxeev rau puag nraum ciam teb lawm xwb. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li tig hlo rov qab los thiab hais tias tsuag tsuag wb kav tsij mus. Tam sim no tub Zeej Yim nws tab tom siv lub tswv yim ceeb toom Naj Sib Txuas Tw lawm, yog li no wb kav tsij maj nroos. Qe Mas thiaj li hais tias, Xib fwb, Naj Sib Txuas Tw yog dab tsi? Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Tam sim no ces twb muaj tub rog zov thoob plaws ciam teb lawm, yog hais tias cov fwb pob no tawg mus ti nkaus ciam teb, thaum no cov tub rog sawv daws yuav sib faib zov ua daj teg thaiv, yog hais tias muaj leej twg los mus dhau kev thiab yuav nkag los, sawv daws yuav thaiv tsis pub kom nkag los tau, thiab yuav tsis pub kom dim mus tau. No yuav tsum yog tub Zeej Yim lub tswv yim lawm. Qe Mas thiaj li hais tias, Xib fwb, vim li cas Zeej Yim ho yuav ua li no rau koj mas? Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Tsis yog ua rau kuv, tiam sis Zeej Yim pov thaiv txoj kev thaj yeeb ntawm kuv xwb. Nws ntshai tsam muaj leej twg nyiag kev nkag tuaj zais nkaus nyob rau hauv no, paub hais tias kuv rov qab los ces yuav mus ceeb toom rau sab nraud. Thaum lawv paub hais tias kuv tseem muaj txoj sia nyob, thaum no sawv daws yuav raws nrhiav kom tau kuv thiab yuav coj mus tua tso ntshav ua tshuaj. Qe Mas thiaj li hais tias, Xib fwb, twb ntev tag npaum li no lawm los cov yeeb ncuab yeej tseem tsis tau tso tseg txoj kev tshawb nrhiav koj li los? Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Yog hais tias thaum twg tag peb tiam no, peb tiam tom qab ntxiv, mas ntshe thiaj yuav tsis muaj leej twg ras thiab nrhiav txog. Tiam sis yog zoo li tam sim no xwb, qhov teeb meem no nws tsis tau ntev kiag li, cuag nkaus li nyuam qhuav tshwm sim nag hmo xwb. Ua tib neeg nyob rau ntiaj teb no muaj coob leej ntau tus, leej twg los yeej tsuas ntshaw txoj kev uas kom muaj txoj sia nyob ntev dhawv mus ib niaj ib txhis xwb. Nyiaj txiag nyiaj kub tseev ntau puv roob puv hav los yog hais tias txoj sia yuav tag ces yeej tsis muaj nuj nqis. Vim li no lawv thiaj yuav tshawb fawb dawj txhua txhua lub qab roob, txhua txhua lub qab hav nrhiav kom tau kuv, yog hais tias paub hais tias kuv tseem muaj txoj sia nyob. Tub Zeej Yim ua li no xwb mas tseem tiv thaiv tsawg dhau lawm. Nws twb tau ceeb toom rau kuv ua ntej lawm kom kuv tsis txhob los, tiam sis mas kuv tsis mloog lus xwb. Zaum no wb ob leeg tsis yog hais tias yuav khiav tawm xwb, yuav tsum nrhiav kom tau tus neeg ntawd thiab. Thev Mas thiaj li hais tias, Xib fwb, ua ntej wb yuav nrhiav tau ntshe wb twb yuav raug Zeej Yim cov tub rog lawv muab ceev ua ntej lawm lauj. Yog zoo li no, ces nyob rau tib lub sij hawm no, ob kwv tij uas yog cov tub rog yeeb ncuab uas yog Toov Seem los sis yog txiv huab tais Suav Liab, ob tug tub rog zais ntawd, thaum nkawd paub kiag lawm hais tias txiv huab tais Zeej Yim siv lub tswv yim no, thaum no tus tij laug thiaj li hais tias tsis tau lawm lauj. Zaum no txiv huab tais Zeej Yim nws kaw laj kab kaw kev lawm, wb yuav mus tsis tau. Ua li ntawd no, wb yuav tsum xa tsab xov mus kom txog txiv huab tais Toov Seem ua ntej. Ces tus kwv thiaj li hais tias, Tij laug, wb yuav ua li cas no mas? Thaum no tus tij laug thiaj li thau hlo hauv nws ntiag tsho tau los yog ib tug nquab. Ces tus nquab ntawd xam tsuas plaws rau ub rau no, tus tij laug thiaj li thau kiag tau ib daim ntawv coj los sau tsuag tsuag tau ib daim ntawv, muaj ob peb npe ntawv nyob rau hauv xwb, ces muab kauv kauv rhais kiag rau ntawm tus noog sab ko taw uas yog lub thi tooj ntawd. Thaum no thiaj li muab tus noog tso plhuav ya nrov plawg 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 fwj fwj mus ploj ntais rau puag nraum roob lawm lauj. Nyob rau hauv daim ntawv ntawd tsis sau muaj dab tsi hlo li, tsuas yog sau kiag tib lo hais tias Maum Nyaj Lwj tseem muaj txoj sia nyob no xwb. Yog tus noog ntawd mus tsaws hlo rau lub nroog Toov Seem uas yog txiv huab tais Lij Feej Toom lub nroog. Yog hais tias tus nquab ntawd mus tsaws hlo thaum twg xwb ces tsov rog sawv tam sim los sis yog hais tias tub rog Suav Liab yuav sawv ua npoj ntws tuaj mus raws nrhiav ntxeev qab roob qab hav nrhiav Maum Nyaj Lwj tam sim xwb ntag. Ces thaum no Zeej Yim thiab Kab Tsawb nkawd ob leeg ob khiav tso sa ntws, thiab tej niag plhawv mas siab li siab puag saum tej ntsis nroj ntsis ntoo tuaj mus ruag ris ruag tuaj mus lawm xwb. Npaum nkaus li thaum hluas uas Kav Tsawb thiab Zeej Yim nkawd ob tug kwv tij kwv npawg sib ua luag ntaus tsov ntaus rog txeem teb txeem chaw los mus dua ntag. Thaum no Zeej Yim khiav dhau plaws rau lub kwj ha, ces Kav Tsawb tuaj txog ntua rau ntawm lub kwj ha ntawd, Kav Tsawb saib zoj ua ciav pom ob lub ntsis nroj dam tshiab khi nyob rau ntawd, ces Kav Tsawb thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Dab laug Zeej Yim, koj kav tsij mus nrhiav txiv thiab tus uas nrog txiv los ntawd na, ho kuv yuav raws txoj lw no mus seb yog leej twg, tej zaum yog yeeb ncuab lawm ntag. Zeej Yim thiaj li teb kiag pem tej tuaj hais tias, Ua li ntawd na, ceev faj koj tus kheej, saib xyuas koj tus kheej kom zoo thiab. Ces Kav Tsawb thiab Zeej Yim nkawd thiaj li sib ncaim kiag qhov ntawd los mus. Kav Tsawb thiaj li raws kiag txoj lw uas ob tug tub rog yeeb ncuab ntawd khiav los mus. Ces thaum no Kav Tsawb thiaj li rhe ntxiag ntxeev lawm ib lub roob rau sab nraum ub. Ua ciav Kav Tsawb txog ntua lub hav sab tim no saib kiag txoj lw ces tho tog rau sab tid lawm. Ntsis nplooj ces dam ntxeev dawb vog rau puag sab tid. Kav Tsawb thiaj li ya ntxiag tim no los txog ntua rau ntawm ib tsob ntoo ua ciav nrov fwj tau ib sab tuaj mus nrov nphooj rau ntawm Kav Tsawb. Thaum Kav Tsawb tig hlo mus pom dheev ces twb nrov nphooj rau ntawm Kav Tsawb sab xub pwg, ua nws Kav Tsawb txiaj loo deb nkaus peb dag dov dov rau tom ntej, kim kuaj ua nws hav khaub hav fab ces faib hlo rau ob sab nrov toog. Thaum nrov toog xwb ua ciav tos Kav Tsawb hnov zoj ib txoj hlua twb fiav nrov fwj khiab nkaus rau ntawm Kav Tsawb caj dab rub loo nrov zawg tam sim rau saum ib tug ceg ntoo. Kav Tsawb xuas zoj tau txoj hlua ntawm nws caj dab xwb ces Kav Tsawb twb nqaj hlo ua nws ko taw tuam tuam lawm xwb. Thaum no ob kwv tij uas yog tog yeeb ncuab ntawd yeej tsis hais dab tsi ntau li ntag, yeej tsis cia kom Kav Tsawb tau ua pa ib nyuag pliag li ntag. Thaum uas txoj hlua rub kiag Kav Tsawb caj dab nqa hlo ua nws yuav luag ti rau saum tus nqaj ntoo, ho Kav Tsawb ces tuav rawv txoj hlua ntawm nws caj dab khawb kig kaug ho ob sab ko taw tuam tuam xwb. Ces tus tij laug uas rub txoj hlua nyob rau nraum Kav Tsawb nrab qaum thiaj li hais tias xyuas hauj lwm to. Thaum no tus kwv thiaj li tawm plaws tom tsob ntoo los thau hlo tau peb rab chais ntawm nws duav tib cuam hauv no tuaj mus. Kav Tsawb ib sab taw thiaj li teb laj tuaj mus nplawm nrov npleeb ua nws ob rab dhia rhees ho ib rab nrov fwj tuaj mus rau ntawm Kav Tsawb. Kav Tsawb txais nkaus tau ib rab chais ntawd ces Kav Tsawb thiaj li teb txiav kiag txoj hlua saum Kav Tsawb taub hau ua nws txoj hlua tu nrho. Kav Tsawb ya poob nrov vwg saud los mus nrov toog txawb ntua rau hauv no, peb teg peb taw txheem kiag. Tam sim ntawd tus kwv thiaj li ya ntxiag tod tuaj mus tso tus ya teb ncaws tuaj mus. Kav Tsawb thiaj li rho kiag nws ob sab caj npab los thaiv kiag nrov toog tiam sis ua nws Kav Tsawb txiaj loo thiab ntag. Thaum Kav Tsawb txiaj loo los mus rau tom tus tij laug ces tus tij laug twb teb laj nws lub nrig tom no sab caj npab tom no tuaj mus nrov nphooj rau ntawm Kav Tsawb xwb qwb ua rau Kav Tsawb khwb nplho nrov poog rau hauv av, nrov toog saj saj hauv no xwb, nplooj qhuav mas ya txi nqug. Ces tus tij laug thiaj li tsa hlo nws sab kav ce siab siab teb tsuj saud tuaj mus, Kav Tsawb dov hlo rau tom ntej nrov toog ntawm Kav Tsawb ib sab ua nws av qawj qees. Thaum no mas Kav Tsawb yeej tseem ceev tsis tau tau nws tus kheej li ntag. Ces Kav Tsawb thiaj li teb npuaj nrov nphooj rau hauv av, Kav Tsawb sawv tsees ntseg ntsos tam sim ntawd tus tij laug thiaj li tib laj nws lub nrig tuaj mus, Kav Tsawb thaiv hlo rau nws lub xib teg thaiv hlo nrov nphooj tam sim. Ua ciav thaum nws lub nrig nrov nphooj ntawm Kav Tsawb sab xib teg, nws tig hlo ntxeev kiag hauv qab tuaj mus yog rab chais teb qiab kiag tau Kav Tsawb sab qaum tes. Thaum no Kav Tsawb thiaj li tib nias kiag nws sab tes fiav si los mus rau hauv qab, tuav kiag nws sab tes ntswj los ua rau nws rab chais plis kiag ces Kav Tsawb thiaj li ncaws kiag hauv no tuaj mus nrov nphooj rau ntawm nws qab pob tsaig ua rau nws txiaj loo nrov poog rau tom ntej. Tus kwv thiaj li teb laj kiag thau hlo rab ntaj thiab laj kiag tod tuaj mus nrov seeb. Kav Tsawb khoo zoj ua rau Kav Tsawb cov plaub hau ces fiav si rau nraum xwb qwb. Rab ntaj teb ua nws Kav Tsawb cov plaub hau tu kiag ib kuag dub vog, poob kiag ib tsuag los mus rau hauv av. Mas thaum no nkawd ob kwv tij no mas yeej tseem hnav zeej yim cov khaub ncaws tub rog xwb. Nkawd tsuas yog cov tub rog dog dig. Thaum uas tuaj ua hauj lwm rau zeej yim ces tsuas yog cov tub rog uas zov nyob rau tej ntsa laj kab tej ntsa vaj thiab sawv saum tej ntsa yeej xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag nkawd yog ob tug tub rog muaj zoo txuj uas txiv huab tais Li Feev Toom tso tuaj ntag. Qhov tseeb tiag lawm nkawd ob kwv tij no yog Hmoob xwb, tiam sis vim yog raug nyiaj txiag muab muas thiaj li ntxeev siab mus ua Suav liab tog thiab ua hauj lwm rau Suav liab. Ces thaum rab ntaj laj dhau plaws ntawm Kav Tsawb xwb qwb rau sab tod, Kav Tsawb thiaj li fiav si nws sab taw lauj los mus nrov nphooj rau ntawm tus kwv xwb qe ntsej los mus rau ntawm xwb qwb ntawd, ua rau nws nkag kaws kis kuag rau tom hav fab, ua nws hav khaub ces co qis xoog. Kav Tsawb thiaj li fawb zog mus txog ntua tod ua ciav txawm sim ploj kiag tus kwv lawm. Kav Tsawb mam li tig hlo los saib rau pem toj no ua ciav tus tij laug uas ntog tib pob pem no twb ploj lawm thiab. Nrawm kawg nkaus. Thaum no Kav Tsawb mam li saib kiag rau saum tej ntsis ntoo ua ciav nplooj qhua zeeg daj vog. Kav Tsawb paub kiag lawm hais tias nkawd zais nkawd tus kheej lawm, cuag nkaus li txawj yaj lawm ntag tam sim no. Tiam sis nkawd yeej tsis tau khiav deb qhov twg, ces Kav Tsawb Saib zog nws rab ntaj poob li deb zog ntawm nws rau tom ib sab deb nkaus peb dag rau tom ntej. Kav Tsawb thiaj li nas ntxiag mus rau tom Kav Tsawb rab ntaj ua ciav mus yuav luag txog tod xwb, Kav Tsawb saib zog ib co nplooj qhuav yaws zom pes zaws hauv tuaj mus nrov feeb, tiam sis Kav Tsawb ntsia yeej tsis pom dab tsi li ntag. Kav Tsawb thiaj li txav zog rau tom ntej mam li saib kiag no ua ciav tib rab ntaj laim mos nyoos hauv tuaj mus. Thaum Kav Tsawb pom kiag rab ntaj ntawd laim mos nyoos, Kav Tsawb mam li saib kiag lwg raws rab ntaj ntawd los mus rau saum no ua ciav pom sab tes zis zuag xwb. Nkawd ob kwv tij no mas txawj yaj los sis tias txawj cov khawv koob yaj ntag. Ces Kav Tsawb thiaj li teb ntxeev kiag kiv pes lees rau tom ntej, rab ntaj feeb dhau plaws rau sab saud. Kav Tsawb txawb ntua rau tom ntej mam li tig zog los ntsia ua ciav txawm sis ploj kiag rau twg ntu qhov twg lawm thiab ntag. Thaum no Kav Tsawb saib zog rau tom nws ib sab ua ciav ib tug nyuam ceg ntoo luaj nkaus li ntim tes tu tus yees tod los mus. Kav Tsawb thiaj li khoov zog dhau plaws rau tom ntej dov lam rau tod. Thaum uas Kav Tsawb txav chaw kiag lawm ces nws li pom kiag rab ntaj laim txias los mus xwb. Ho yog tias koj sawv tib pob qhov qub xwb ces yeej tsis pom dab tsi li ntag, tiam sis yog koj txav chaw kiag ces yuav pom kiag rab ntaj ua ntsais daws los mus. Mas thaum no Kav Tsawb yeej nkag tsis tig rau Kav Tsawb rab ntaj li ntag, xav ze zog xwb ces twb pom tej ntsis khaub ntsis tsuag tu nrov nrheeb los mus. Thaum yav ntsis khaub ntsis tsuag ntawd tu nrov nrheeb ces twb yog rab ntaj ntawd los sis yog tias ob tug yeeb ncuab ntawd laim nkawd rab ntaj tuaj mus xwb ntag. Thaum no Kav Tsawb thiaj li zaum pliab kiag qis qis tib pob twj ywm. Kav Tsawb yeej paub hais tias nkawd nyob ze ze ntawm Kav Tsawb ib ncig xwb ntag. Tsuas yog hais tias tam sim no nkawd yaj lawm xwb mas Kav Tsawb thiaj ntsia tsis pom xwb, nkawd siv khawv koob ntim Kav Tsawb qhov muag lawm. Thaum no Kav Tsawb saib zoj rau tom nws ib sab ua ciav pom cov nplooj qhua zuav zog rau hauv qab. Kav Tsawb mas paub hais tias ntawd yog sab ko taw lawm ntag. Kav Tsawb thiaj li teb dhia tau tuaj mus tuam nrov phooj rau ntawm qhov chaw uas cov nplooj qhua zuav zog ntawd tab tom ncaj rau tus kwv sab roob qhib, ua rau nws ntog nrov poog. Kav Tsawb mam li pom dheev nws tam sim, ces Kav Tsawb thiaj li ntsiab ntho tau nws xwb qwb thiab muab ntxeev kus ntsiab ntho tau nws rab ntaj quav kiag rau nraum nraub qaum, ces nws rab ntaj poob nthav. Kav Tsawb thiaj li txais nkaus tau nws rab ntaj thiab muab coj los qiab kiag rau ntawm nws caj dab, tig hlo xam pes lees. Teb suam tam sim ntawd ua rau tus kwv caj dab ntshav txhuav ntsos, ntog nrov poog txhos caug ntua, pov rawv caj dab, maj mam vau nrov poog kwj rwg nris, ko taw ces nqa hlo, tuag tib pob zooj nyoos ntshav ntws puv tag ib cheeb tsam ntawd. Ces thaum no lauj, thaum Kav Tsawb muab tus kwv tua tuag lawm thiaj li ua rau tus tij laug nws chim siab heev, ua ciav tos Kav Tsawb nco xwb rab ntaj twb nrov feeb rau Kav Tsawb nraub qaum. Kav Tsawb thiaj li tig hlo ua ntsais daws, tiam sis mas zam tsis dhau, rab ntaj teb qiab kiag Kav Tsawb lub tsho nraum nraub qaum ntuag kiag, ho lub hau ntaj los mus hlais kiag Kav Tsawb xub pwg ib qho. Kav Tsawb kiv pes lees dhau kiag rau tom ntej xuas zog yog ntshav lawm ntag. Thaum no Kav Tsawb twb tsis tau sawv tus, ua ciav txawm sis hnov nrov feeb rau Kav Tsawb nraub qaum los mus. Kav Tsawb khoov kiag dhau plaws, rab ntaj nrov feeb dhau plaws rau pem hauv ntej. Kav Tsawb tib laj rab ntaj uas nws khaws tau ntawd los mus rov tav, tiam sis nrov feeb dhau plaws xwb yeej tsis chwv dab tsi hlo li. Ua ciav txawm sis hnov nrov feeb rau Kav Tsawb nraub qaum, Kav Tsawb twb zam tsis tau dhau, rab ntaj twb tib teb ua nws Kav Tsawb lub tsho ntuag kiag saum xwb qwb los mus ti nkaus hauv duav no. Ho rab ntaj txiav tib teb ua nws Kav Tsawb nraub qaum ces to ntshua ib kab tob nkaus li ob nti, ho ntev nkaus li ob dos. Tej ua nws Kav Tsawb ces nyom duav nkhaus ceev ho quaj ntsaj qaws, ntsaj hlo ib suab, rhais kiag ob ruam rau tom ntej txhos caug ntua, xuas zog nraum nraub qaum ntshav li ntshav xwb ntag. Kav Tsawb sawv tsees tsis tau tus xwb, ua ciav twb nrov feeb tom Kav Tsawb ib sab tuaj mus. Kav Tsawb dhia kiag ntswj pes lees rau tom ntej, tiam sis rab ntaj twb tib teb ua nws Kav Tsawb sab ncej puab ris ntuag rhe, ho ko kiag ib kab tob nkaus li ib nti rau hauv, ntev nkaus li ib yag tes. Kav Tsawb kiv pes lees txawb ntua rau tom ntej, ua ciav tos Kav Tsawb nco, txawm sis nyob nraum Kav Tsawb nraub qaum, Kav Tsawb tib txiav nws rab ntaj tuaj mus, tab sis thaum no twb rov qab yaj ntshis lawm thiab, nrov feeb dhau plaws xwb, npaum nkaus li txiav cua xwb tsis muaj dab tsi. Kav Tsawb mloog zoj, ua ciav txawm sis nyob nraum Kav Tsawb nraub qaum, Kav Tsawb tig hlo los tab tom yuav luag laj nws rab ntaj xwb, ua ciav txawm sis nrov nrov feeb tuaj mus rau ntawm Kav Tsawb hauv siab, Kav Tsawb thaub qab ncho teb ua nws lub tsho ntuag kiag, teg rau ntawm Kav Tsawb ncau mis los mus rau hauv nws plab, ntuag ob kab sib txuas zaws, ntshav txuas ntsos. Kav Tsawb pom nkaus thaub qab ncho rau tom ntej, Kav Tsawb tig xav pes lawm yeej tsis pom nyob qhov twg li ntag. Kav Tsawb saib zoj tsis tau, nws lub tsho ces ntuag tas khaub hlab tag. Thaum no ntsia qhov twg los yeej tsis pom dab tsi li. Ces Kav Tsawb thiaj li muab Kav Tsawb lub tsho dua tsuag tsuag nrov rij rhej tau kiag tib daim khaub hlab coj los pav zoj kiag rau ntawm Kav Tsawb qhov muag, qi kiag qhov muag lawm ntag. Kav Tsawb thiaj li xav zoj txog Zeej Yim tej lus qhia thaum uas Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd tseem ua ke yog ob tug tub hluas xwb es Zeej Yim tau qhia txog cov tub ntsuj li ntsa uas siv pob ntseg mloog xwb. Vim rau qhov hais tias cov tes taw tub ntsuj li ntsa mas yuav siv rau lub sij hawm tsaus ntuj ntau xwb, ces yuav tsum yog pob ntseg zoo heev mas thiaj li yuav paub hais tias yeeb ncuab ntaus li cas thiab nyob qhov twg yuav ntaus li cas tuaj mus. Thaum no Kav Tsawb tsuas pom tej xyoob nplooj ntoo lais mos nyoos xwb tsis pom tus yeeb ncuab lawm. Ces Xus muab lub qhov muag pav kiag kom ua yeej tsis hnov yeej tsis pom qhov twg li lawm ntag, es tsuas yog tig pob ntseg mloog lawm xwb. Kav Tsawb pav zoj kiag nws lub qhov muag, ces Kav Tsawb thiaj li tuav kiag rab ntaj tsa hlo rau tom ib sab, mloog twb ywm xwb ntag. Tsaus ntuj tsaus teb nti, tsuas yog hnov tus ntxhiab ntaj txias zias tom ib sab tuaj mus xwb. Kav Tsawb tib laj los mus thaiv nrov theeb tam sim ntawd, ces Kav Tsawb thiaj li teb tsuav ib ntaj tuaj mus thiab ntag. Teb zoo nkaus li hnov rab ntaj chwv kiag ib qho nqaij, mas cov neeg cov tub tua ntaj uas txawj txawj siv ntaj lawm, rab ntaj txiav raug dab tsi, txawm yog hais tias nws tsis pom los nws yeej paub thiab yeej mloog tau. Thaum no Kav Tsawb hnov thaub qab ncho hov nplooj qhuav nrov zig zuag rau tom ntej yaj ntshis lawm thiab ntag. Kav Tsawb paub hais tias raug lawm lauj. Ua ciav tam sim ntawd hnov txias zias nraum Kav Tsawb nraub qaum ho rab ntaj lub suab ntaj nrov seeb los mus. Kav Tsawb zaum kiag qis hauv thiab laj nws rab ntaj hauv tav toj ntsis tuaj mus rau saud teb nrov xyuv ua nws dhau plaws rau sab pem. Hnov kiag tej lub suab quaj tuag lawm quaj tuag luab ho thaub qab ncho thiab tshee hnav nrov zig zawg zig zawg rau puag tim ib tsob ntoo, teem kiag nrov toog rau tim tsob ntoo ho nplooj qhuav zeeg tsawv. Thaum no Kav Tsawb thiaj li daws kiag nws txoj hlua ntawm qhov muag, hle hlo tau nws txoj phua uas npog qhov muag ntawd. Kav Tsawb mam li saib zoj zaum tib pob rau tim ib lub hauv paus ntoo hov, plab ces ntuag tas, rab ntaj ces txhos nrheev rau ntawm ib sab xwb. Nws muaj cov txuj uas txawj yaj no, tiam sis mas hais txog kev ntaus tua ntaj tsis tshaj li thiab piv tsis tau Kav Tsawb hlo li. Kav Tsawb thiaj li nam ntxiag mus sawv kiag rau pem nws hauv ntej. Thaum no nws ces txog siav qhi ho tshuav txoj sia lawm xwb. Kav Tsawb thiaj li hais tias, koj twb yog Hmoob xwb thiab los sav, vim li cas thiaj li ntxeev siab mus tuaj Suav liab tog? Koj tus ntawm ko nyob los hnyav av rau daim av Hmoob no xwb. Kav Tsawb tsa hlo nws rab ntaj, ces thaum no tus neeg phem uas yog tus tij laug ntawd thiaj li luag nrov nrov thiab hais rau Kav Tsawb hais tias, txawm yog koj yuav muab kuv tua tuag los kuv twb tau tshaj xo mus rau Txuab Tais Lij Feeb Toom lawm. Zaum no nws yuav tsum tuaj, tuaj mus nkaus li kob nag uas ntws saum ntuj los ntag. Txhua leej txhua tus yuav paub hais tias Maum Nyaj Lwm tsis tau tuag. Zaum no Maum Nyaj Lwm txoj sia ces yuav yog ib qho nuj sua plig rau cov tub tua ntaj. Ho ho ho, zaum no txiv huab tais Maum Nyaj Lwm yuav tsum tuag. Kav Tsawb thiaj li hais tias tsis muaj hnub uas txiv huab tais Lij Feeb Toom yuav paub txog, tsis muaj ib yam dab tsi yuav khiav dhau hauv ciam teb no mus. Koj tsis txhob txhawj xeeb txog txiv huab tais Maum Nyaj Lwm. Thaum no ces tus neeg phem ntawd thiaj li hais tias, txawm yog hais tias koj cov tub rog yuav zov tuab thiab ntos mus nkaus cov ntsia kws los, tsab xo uas kuv tso mus ntawd ya puag saum nruab ntug lawm xwb. Thaum no Kav Tsawb thiaj li paub kiag lawm hais tias nkawd tau tso noog ya mus xa xov lawm xwb. Ces Kav Tsawb thiaj li teb ntag ua nws tus tub rog ntawd tuag kiag ntawm chaw. Thaum no Kav Tsawb mam li thaub ncho pheeb kiag rau tim ib tsob ntoo, tib tug txog siav qhi. Nws mam saib kiag rau nws ib ce, mas twb tua, twb ntuag tag, nqaij to tseem niag kab ntshav li ntshav lawm xwb. Kav Tsawb thiaj li txheev kiag nws txoj khawv koob cheem roj cheem ntshav, thiab foob nqaij kom nqawm tuaj. Ces tib pliag zoj ntshav thiaj li qhuav zog, ho Kav Tsawb tej qhov txhab los thiaj li qhuav zom zaws. Nws kuj tsis tau nqawm kiag tam sim, tiam sis tej ce kaum ces pib nqawm, lub qhov txhab loj pib me tuaj. Kav Tsawb thiaj li khiav raws Zeej Yim qab tuaj mus lawm thiab. Thaum no nyob li ntawd Zeej Yim nws tuaj txog ntua rau ntawm ciam teb, Ces Zeej Yim thiaj li nres zog tig xam pes lees rau hauv plawv zoov saum tej ntsis ntoo, mas ntsiag to yeej tsis muaj ib tug kab tug noog quaj hlo li. Thaum no Zeej Yim paub hais tias txog qhov chaw uas cov tub rog zov lawm ntag, mas cov tub rog no yog hais tias tawm sab nraud lawm, lawv yuav tsis txais lus txib ntawm leej twg. Tom qab lawv txoj hauj lwm tiav lawv mam los ceeb toom rau tus thawj coj xwb. Yog hais tias leej twg nam tuaj txog lawv qhov chaw uas lawv ua hauj lwm ces lawv yuav tsis zam hlo li. Tab txawm hais tias ntawd yog tus thawj coj uas txib koj kiag thiab ntiav koj tuaj kiag los lawv yuav tsis lees paub, vim rau qhov hais tias tus thawj coj ntawm cov tub rog no thiaj li yog tib tug uas tau txais lus txib xwb, ho dua li cov tub rog uas tuaj zov tag nrho tsuas yog ua raws li tus thawj coj tau txib xwb. Ces txhais tau hais tias lawv tsis paub hais tias leej twg yog tus ntiav lawv hlo li, tsuas yog ua raws li tus xwb fwb loj hais xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li paub kiag lawm hais tias txog qhov chaw lawm ntag. Zeej Yim thiaj li thau kiag tau ib daim ntaub liab coj los pav kiag rau ntawm taub hau. Mas daim ntaub liab ntawd yog daim ntaub uas Zeej Yim tau txib ua ntej lawm hais tias yog leej twg tuaj txog qhov chaw no khi daim ntaub liab lawm, ces kom cov tub rog tsis txhob ua li cas rau. Thaum no ua ciav Zeej Yim khi tsuag tsuag rau saum nws taub hau, Zeej Yim mam li saib kiag rau saum tej ntsis ntoo, ua ciav pom dhia dub lug dub lug npaum nkaus li cuam txais ntoo ploj kiag rau tom ib tug ntoo, tshwm plaws rau tom ib tug ntoo xwb. Tos nco ua ciav vwg vwg toog txawb ntua rau ntawm Zeej Yim hauv ntej, ua ciav txawm sis nrov vij vwg txawb ntua nrov ti toog rau nram qab thiab ntag. Peb leeg lawv maj mam sawv tsees pem Zeej Yim hauv ntej. Thaum no Zeej Yim saib zoj yog peb tug tub rog li ntsa, ces tus uas sawv tuaj rau pem hauv ntej thiaj li hais tias, Koj tuaj ntawm no yog muaj dab tsi? Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv tuaj vim yog kuv xav pom hais tias seb nej ua hauj lwm cas xwb, vim rau qhov muaj ob pab neeg khiav los mus, ib pab yog kuv pab, ib pab yog yeeb ncuab. Kuv thiaj xav paub hais tias seb ob pab neeg no los puas tau txog rau ntawm qhov chaw no xwb. Ces tus tub rog li ntsa uas sawv pem hauv ntej thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Txawm yog yeeb ncuab thiab yog txheeb ze los, yog los txog qhov chaw no lawm, yeej yuav tsis dim. Thaum peb tau txais lus txib lawm, peb yuav tsum ua raws li xwb. Yog li no koj cia li rov qab, thaum twg peb li hauj lwm tiav lawm, peb yuav los ceeb toom rau koj. Thaum no ces Zeej Yim paub lawm hais tias txawm yog nws txiv los txog no los lawv yeej yuav tsis zam thiab. Ces thaum no tus tub rog li ntsa thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Tiam sis ua ntej ntawd peb tus thawj coj hais tias kom nqa qhov khoom no los rau koj. Nws thiaj li thau kiag ntawm ntiaj tsho los yog tib tug nquab, tus nquab uas tsis muaj taub hau lawm. Thaum tus nquab no ya los mus hla ciam teb, ces cov tub rog li ntsa thiaj li cuam hnub qub tuaj mus teb ua nws lub taub hau tu nrho. Cov tub rog li ntsa no mas ua hauj lwm ntom kawg nkaus. Thaum tau txais lus ceeb toom los sis yog lub feeb pob liab uas ncho pa liab ploog ceeb toom los mus lawm, twb tsis hais tib neeg xwb, txhua txhua yam uas muaj txoj sia yuav luag mus hla ntawm ciam teb no yeej tsis tau. Txawm yog tsiaj, yog neeg los yuav tsum tuag xwb. Zeej Yim thiaj li saib zoj, yog tus nquab tsis muaj taub hau thiab nyob rau ntawm tus nquab txhais ko taw muaj ib lub thi ntsaws tau ib nplooj ntawv kauv kauv rau ntawd. Zeej Yim thiaj li muab nplooj ntawv ntawd lauj hlo coj los nthuav saib. Ntawm nplooj ntawv ntawd sau tshiab khiv hais tias Maum Nyaj Lwj tseem muaj txoj sia nyob. Thaum no Zeej Yim paub kiag lawm hais tias cov yeeb ncuab uas tuaj no lawv tsis yog yuav rov qab mus xa xov, tiam sis lawv xa xov rau huab rau cua rau nas noog los mus lawm xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias zoo kawg nkaus li, kav tsij ua nej txoj hauj lwm mus ntxiv ntag. Ces Zeej Yim thiaj li rov qab los mus, tiam sis nws yeej tsis pom nws txiv hlo li. Xyov yog nws txiv los mus dua qhov twg lawm. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau nyuag tsam ib nyuag cis ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwm ntu yuav los tom ntej seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.